TV. Tukuthirania na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na ndika tucoke twaririe mantu ya mucii nontu so much is happening ndene ya county ya Meru, na kethe kwi kintu kiremete kuthira bururu ndene ya county ya Meru i siasa. Every other day kwina mantu ya mayaru ya siasa kana kwina new developments ya kisiasa ndene ya county ya Meru. Untu buria nindi antu bambiritie kwithirwa baiciurania, and then what? Nontu rua uria wari gavana wa mbere wa kaunti ya Meru, Peter Munya, na arethirwa akiruguria bweru kiama kiake baikungwira miaka 15 ya kiama kiu kia PNU. Na kiri ikungwiro iu, in the sidelines, Munya naaririe na arauga ati neeyite, lakini aromba Ameru batika mujaji na kiama kiria akethirwa ejite nakio. Ii ni indicators iriku ikwayanwa au, na kweya kwake gukethirwa gukimaanisha atia? Kiri kithurano kia 2022, Gavana Kawira Mwangaza ari na kura ciukinya 209,000, akui kura 20 iguru ria, I mean, akui kura 20,000 iguru ria CS Mithika Linturi, na Kiraitu Murungi niwe ari na kura 110,000. Mathabu ya kura ii yamaanisha atia gukeya kwithirwa kuri muntu ungi ukejira o wina inya ya kisiasa ya CS Peter Munya? What if others nabo bomba kwija? Maybe, say, Kathuri Murungi ake akwija kiri siasa ii cia ngavana, gukethirwa gukari atia, siasa ii ikaringwa atia, kura ii ikaringwa atia, na mathabu ya yatalwa atia? Yani, yo mathabu tukwenda kwithirwa tukioleria utuku bwa narua kiri mubango yo Chunkia Siasa. Muthikirira utegeri, karibu sana. Watarira na bahati utuku bwa narua twina ataalamu bara nkwenda bethirwa baitutalira mathabu nontu bongwa ni antu bena umenyo bwa kisiasa, both local na national. Kiri mubango ya Chunkia Siasa utuku bwa narua, a very brilliant panel twinio utuku bwa narua kwambira utere uria twina Kathuri Maringera, our good lost friend. Hey. Happy New Year's. Happy New Year's. Karibu sana, mukuru wi sasa. Yeah, thank you so much. It's been a minute. Karibu, Bwana Oscar Mutugi, karibu sana, Bwana Oscar. Thank you very much nontu bwa utonera kanya narua. Wega sana, Martin. Thank you very much. Oscar ni muthuji wa mantu ya kisiasa na mutaalamu wa mantu ya ukinyaniria. Karibu sana. My Arsenal friend. But do we say? Ah, no, no. Hatuongei. Hatushikiki leo. Liverpool walks alone. Liverpool is walking alone tonight. Mheshimiwa Elias Murega Julius ni muthuji na mutaalamu wa mantu ya governance na leadership. Utuku bwa narua tukiariria mantu ya nontu tukwenda kwithirwa tukiariria mathabu ya 2027 ndene ya county ya Meru. Arania na batu kirukira namba yetu ya SMS 40188, turi live kiri Facebook, tia comment yeku, nkethirwa nkimithoma, turi live kiri YouTube, pia no tia comment yeku au, au twire nawe ithabu riu ririona rikethirwa rikari atia ria 2027. CS Peter Munya for the longest time naugite neeyite, but again, no bugwire kinya riria ringi, CS Mithika Linturi kinya we, would you want kuyukia kana kuthiatira buria Munya eethirie 2022 aria akwija, au akendelee na ngui ya thirikari? These are questions tubati kwithirwa twicuria. Na no turingire thimu, namba cia thimu iri au TV-ini eku, tukethirwa tukiukia thimu inkai nikenda twithirwa tukimenya untu buna. Ka twambirie na Kathorima, because it's been a minute. Kathorima, ithabu ri riachenjia bwana atia, kukeya kwithirwa Gavana Kawira, of course, akarombete, Peter Munya naugite neeyite, Mithika Linturi nkimuthikiria the other day ari ntere ya cia Tiania, augire, ri ni iita ria kurita ngui, iita ria siasa riakinya, tukaringa siasa. That is a very strong statement kuma kiri mutongeria werie kurombete kii kio governor, right? Na kwina kinya miario ingi ithitwe ikiariwa about Kathuri Murungi, ura wengwa atirethirwa akideclare kana kwonania kinya signs cia kuromba iti ki, but it is an history. Mbere buru twenda uchuria atiri, iti ki kio gavana ndene ya county ya Meru, is it jinxed nontu Peter Munya one term, Kiraitu Murungi one term, na Kawira Mwangaza niwe thaa ii ka inchanili? What's happening? Thank you so much, Martin. Yeah. Njoke kanya ka nkethie ategeri betu ba Weru TV, na athikiria ba Weru FM, na mbuge thank you so much nontu bwa gwika kipindi ki alive. Yeah. We are the pioneers. I know, right? Twakiambiririe. So, thank you so much for that. Yeah. Na mbere ya Meru itushikilie. Kujukia kiuria kiu giaku, gintu kia mbere, giti kia governor, thaa ii kio giti kiria kiri lucrative, yeah, kiri mantu ja resources. Nontu ugatega na angi kunthe, agukuingaingwa miaka. Nandi giti kia governor, ikio, yeah, gitigi kina kigina gikithongi, na governor ina karutha ga guchetha na kigina kiu, yeah, uria akwenda. Yeah. Na control iyo entirely itigi njarene ciawe, cia governor, as long as ibagwitane na MCAs bawe. Bagitana bamukurukiria budget na mbithe implementation, and na nya tukoona cases iria cigutajwa cia mantu ja mbecha kuura no ki governor. So, interest ya giti kia governor in 2027 ikethirwa iri iguru mono. Na kinya ti baaki, yeah, kinya kwina bangi bakeja bado. Yeah. Na thaa ii twi the second year. Bado twina 2024 iji ithire, 25 ithire, 26 ithire, riu tukinya nandi 27. Yeah. Bado twina igita riraja. Yeah. Na ugatega the current setup ira President Ruto ejite nio, the changes ira kuthie, especially ki control, yeah, ya finance. Ijaka, kwio tugakinya, kwithirwa mbecha iria, uria antu bara access mbecha ki rahisi rahisi, kiri national government, itakuwa ngumu. Yeah. Untu jana ritu kuona nya principals ba cukuru nandi fees igeta kiri kigino kiria, account ni moja, yeah, pay bill ni moja. Sasa, au nio twitite. So, uria antu bareta bakatonya na bakona gantu na bakeja na au, hii itaanza kupotea. Yeah. So it means, either muntu wari governor, kana muntu wi minister wa thirikari, kana muntu wi governor, niwe ukomba kumarshal resources iria cia kumarshal that campaign. Yeah. Nandi tutegete na that direction, then it means Munya i muntu already very capable. Yeah. And then kiri the two terms, iu cia katiba iji, actually the three, yeah, i three now. Na ugatega Munya's reign, ni ukara jaka niwe yari better off, yeah, kiri Amiru. Ena Amiru ibakuuga ikwari na mbecha, yeah, ngai kwari. Yani kiri the comparing the three of them, yes, antu ibakwona jaka igita ria Munya, it was comparable. So, aina competitive edge. Yeah. Apart from au kara giti kia governor, au kara giti kia minister. So, resources wise, ako better off than muntu uria ukeja fresh. Yeah. Aya, twajukia Kiraitu, Kiraitu is no longer, yeah, interested. Augire ye ameretire. No, nga akagwata, mea, Munya ni athoni tu. So, amba kuamua kugera spana ki Munya. Akamusupport ketha bakaiganirwa na aria angi. Yeah. Ithi nyuma ya tent, kama wataelewana. Mithika ari at a position that iria Munya arari, ari before election. Yeah. Nontu Munya was in that position ya, do I ntigane na minister, mbite kae governor, kana mpendere aja uti mbeca inya ngatumira? Yeah. Au ndio nandi Mithika akethirwa ari. Nontu Mithika wona jaka President Ruto agatonya the second term, definitely atienda ku campaign governor. Lakini akona jaka kiri shaky, then akenda kwija nao, arakona giti kia governor, yeah, na it's gintu omba ku determine kukiona. Yani, as in, akethirwa ina resources cia kung'ana, cia gutumira gucwa giti kiria. Yeah. So, and then twatega the current governor, the current governor challenges ina nacio ni nyingi mono. Aina ndwaa inyingi to the point that ndwaa ii cionthe, eja kwethirwa maybe utingi ikaumira, ii, no, maybe no ibange. Lakini nande every time, I think kwina tu ndwaa ikwija. Yeah. Uria tu tuga mwana kinyuru anga tiona kimwe, bieja bithingatene. Nande it is a thina kiwe. Nontu nya popularity no gutega ni kuchetha, yeah, ni umuchetha. Na ina resources, aina more money than even Munya kana Kiraitu. Yeah. Because now she is controlling more in terms of allocation. Yeah. So, aina more resources, lakini ni kumuchetha nontu bwa kwithirwa kuthingata the the policy part, actually, that niyo ikwa challenge kiri the current county government. The policy part iria ikuhakikisha resources iria ikwija ichotumirwa in the right place according to budgetary allocation. Hiyo hapo inacheza kidogo. Na nontu ni igichetha, then the impact becomes more of a PR than the actual impact. Kethira i cibitari, it is more of a PR than actually medicine kwithwa ci cibitari. Kethira i barabara, it is the same. PR ikethirwa iri more, you invest more in PR nkuruki ya kuinvest kiri the actual ruti ngugi. So when wotekania ja jonthe, then igakara jaka giti kia gavana gikethirwa mono mono kiri rutere rwa Munya na Mithika, if they are going to come, if the current scenario continues. Ikethira tukenderea na the same status iu, na the current governor ethirwa atiumba ku consolidate herself, na areta professionals enough, kenda implementation ya mbeca ciawe ciita na policy, kethira atithithia u, then it means Munya na Mithika ibo baka determine so much nontu bwa resources, na already there are people who are known in the game. Very well. Oscar, the Munya factor. Twaririe Munya nontu tayari nwe otikilete na ete kuromba iti kia governor. Na nawite riti rimwe. So, Munya behind the scenes, na played a very big role, na atethererie bunene sana kiri ucinda kwa Governor Kawira Mwangaza. That one, I believe it is undisputed. Mpuru wa Buri kinya we, Mpuru wa Buri bado bena Munya, they played a role kiri campaign cia Kawira na ucinda kwa Governor Kawira. Now that is by on different sides. What does it mean? Imaanisha atia kiri siasa cia Kawira cia 2027? Ibwega sana, Martin. Na nkethie ategeri betu ba TV ya Weru. Na kinya thaa itukara nthi tukiaria, twarairia antu tukumenya ibakwelewa. I think the Meru population, i population i very well versed na mantu jaria ja kuendelea. Of course. So it's i contribution na opinion. Tukwithirwa tukiongera ki jaria already bakumenya. Bakumenya, yeah. Na nkijukiria au, mbitikanirie na uria my brother auga, on the aspect ya appeal ya giti kia governor. Niuntu ugatega ki the devolved system, guti giti kingi kina appeal nkuruki ya giti kia governor. Ngitegera kairi, probably impact iria maybe ithiritwe irio ki the three governors baria twi nabo. To be fair to all of them, no mbuge the reason probably, na teka nkwikira any doubt ki achievement cia Peter Munya, the reason kumba kwithirwa probably fruit ciawe ciirawa jeka cikwonekana nkuruki ya ingi, niuntu nari na advantage ya kwambiria on a clean slate. Akiambaniria na counties, kutari na any expectation. Antu inya bataiji exactly devolution imbio ijite. Utibia kuthima nabio. Gutikio akompeagwa nakio. Na kinya in terms of mbeca, uria ciakinya ground-ine, the employment factor, niuntu inya yo ni as engaged. Thaa ici, thirikari ya county ina over 5,000 employees. Yandikite antu nkuruki ya 5,000. Na a good percentage, tiga baria baumire ki county councils, a good number ya antu bau bandikirwe i the first county government ya Meru, ina Peter Munya. Having said that, influence yawe itiumba kwa ignored. Niuntu ou ukuuga, wengwa na admitite that he played a role chini ya maji. Ki ku make sure that governor uria wiku Kawira Mwangaza nonere kura, probably atingiona rutere rwa Tigania bena Mpuru Aburi. And now with him announcing his return, muntu no ambiri guchuria biuria, what will happen to ka constituency kau a influencite? Na urotega kethira muntu kwina influence nayo ina region, umba gutega aria Munya umite, Muthara ward. probably nombite ku influence kinya the kind of MCA uria bathurite, nontu no rutere rwawe. Watega kairi Mpuru Aburi, aria aumite, na kumba ku influence that kind of election, kinya ikethirwa ikwambiria nthiguru. So, with that shift ya support gukethirwa inya wengwa arigua nandi no acoke, then it tells you that mantu jatithirwa jakari uria jakari in terms of kura iria ciaumire Tigania, na ngakwa analysis, ngakwa numbers ciongwa cia kura iria Kawira Mwangaza aringiri Tigania, na iria Mithika Linturi onete Tigania, as a region. And then you see that numbers iu, kwakinyia igita fulani, i numbers ciumba kwithirwa ciki mean something. Yeah. Mheshimiwa Murega, you know, the dynamics nandi iria ciambiritie kwithirwa ikieja is that antu bakwambiria ku declare. Most recent, of course, na most very expected, ni former CS Munya. Na yo Oscar kuua ni atiri, ati nontu bwa constituency ira bari nio CS Munya na Mpuru Aburi, well, it might change, just maybe. Yomba kwithirwa yichenjia. So, what does it mean kiri siasa cia Governor Kawira cia 2027? Mbere mainya ni matinia ngwatanire na my good friends gukethia Amiru na aria kunthe batuthikiritie. Na ti Amiru aki nontu kwi baria inya ti Amiru na ibaigagwa Kimiru. Yeah, including Ndindi Nyoro. Exactly. Ugategera inya interest yao ikwija kwa hosted kwariria. Ti Amiru aki ni Akenya. Of course. Nontu Weru ni provete gwita beyond expectation maybe iria twari acio ikiambiria. Na mbuga ibwega nontu bwotwa nafasi iu. Sure. Uti no ntita ndega kwirwa baria bambire gichunki. Ukarikanagua Murega, Bajeya na bangi. That's good. Ni ati utiriga. And riria twona opportunity, tukauga ibwega. Thank you. Back to the point, ambuge twi kuraja mono nai na 2027. Yeah. Kiri siasa, even a week or a day, ni mean a lot. And there is so much dynamic iria iplayaga about before inya tukinya aria. Yeah. Ambuge 2017, ingwithikirwo Kiremi aromba governor bena Munya na Kiraitu. Ntuku imwe twi in a hall, ndikana twari gwa Kiremi. Itworirue na atwitite aturia o twire maoni kiri giti ki kia gavana. Ethira ndaromba, ni ata gukethirwa the dynamics iria ikethirwa irio. Indi kana ndokiririe njara, Imanyara uu arari former SG, ntiai former kana mbuga Oscar atwira, Suspended, maybe. Maybe, kana uria wi andai. Ambe ndabera, amboria ikaringwa thaa ii ni ate kwithirwa ukari. Ndabera kura ikaringwa ja thaa ii, yeah, Kiremi wa number 3. Ai, ole onthe bategana, mije uria bwitawa i, jara maingi bwendaa kuuga uria candidate akwenda kwigua. Aira thaa iji ikaringwa, number 1 Kiraitu i, number 1, 2 Mbuga Munya, number 3 ugwe. Kiraitu then aroyaira senator? 2017. 2017, okay. Aromba i governor. Yeah. Nandi nwije, wanya arauga uu atikumenya siasa, atimenya, he is very young for politics. I remember nontu thaa imwe, baria senior, kiugwa kwi migambo bauga, at least ikethirwa i new for a while. Kiremi abera ari, ndawira uni angukwira ja muchore, nontu Kiremi admire kuma 2013 throughout I was a supporter owe. And irio akuga atiri, what if Kiraitu eja kuromba, na no ochwirite bena Munya 2013. Batigana kura iu. Nandi nawe akurukire, amaintainite, menya acindi a kura 3,000. Yeah. They were, I think, 184 na 180 au kura cia 2013, iria inacio cietire mwanka Court of Appeal. Yeah. Uni nkurukire ari, na ntu imaintainite, ciakwa bo bakagana, i ciagita atia? Ndabera politics doesn't go, work like that. Nontu things are dynamic, keep on changing. The same nandi tukeja kiri scenario iji. Mantu jaria jahappenire maybe in 2022 may not likely ku happen exactly uu kiri 20, nontu bwa so many other factors. But into biria uni in conclusion mbijite kwona they are constant in the case cia campaign, especially ya Meru. Number one, i money factor. Simply you need to have resources. In as much as ituga bamwe bakuringirwa, i lazima umaso resource cia kuumba ku move na kuchetha media aspect. Number two, i lazima withirwe wina political either variation, ye? Ethirwa utina resource yumba gukupropel. Number three, lazima itwite ethnicity, nya ethira tutiendaa gukurukira, but that a fact. That is a fact. Ethnic mobilization ni lazima withirwe winayo. Number four is the packaging. Message iria ukomba kuresonate na wananchi. Ibeku bena that four maybe determinant iu, uga resort to either Munya for now na Kawira uu. Nontu niwe mheshimiwa weku, na no utumire resources iria ai at the disposal cia thirikari, na akethirwa inya weta ari au, ugaikia, ena njira cia maybe cia kwona resources, akethirwa enacio cia gu propel agenda iria ewe. Then there is also other factors iga play about the Senate, senator baria bakethirwa beromba. If Kathuri atithirwa eromba for governor, menya ii ni assumption na scenario tukwejana. Then uria aga support, ethira i Munya, for example, then that means akethirwa ena significant influence kiri Imenti at this side. Ethira the same Mithika atiumba kuromba, then inya we a determine no a support for the gubernatorial seat. But now the challenge is, governor nakuga agatonya UDA, for example. Will Mithika ethira atiromba giti, aka compelled gu support ye na Kawira. Nontu that time bakethira bechoga giti kia party. So these are very dynamic, but the four factors iria ichika remain ri, ku propel. Na ikio kwona governor akija, former, akauga ugategera party. Gakwenda ku weaken the influence iria mbuga party itharwa ina nayo. At the same time, how do we know by the time mbuga UDA ikethirwa i main party, iria antu baga follow nontu nukwona challenges ika remain constant. Then that means the government of the day antu batithirwa bena wirigiro sana kibo, na ikethirwa iku weaken. Lakini bethirwa baku revive hope kiri Wakenya, kiri wananchi, then it is also something, a factor iria iga play about kiri siasa iu, na nio mbuga fear Munya akwithirwa enayo, akauga nandi twategera mbio, Kiama. Kiama, tegereni as individuals. Na then the same kiri Mithika. Naugire scenario kwithirwa i CS, you see, you have a lot of resources. Iria inya gugutegera, maybe ugacampaignira the thirikari iria irio bakwa the same position, wethirwa i better nontu tija giti uthuri. But iria inya yo igufuruk. Jora Munya afurukire akirwa aritenie giti kia agriculture, baana nandi enja. So what is the best gamble? Jorombe, baana thirikari ugwe wethirwe na mbati umaintain. Ogwa, jore agwire, then ne negotiate kairi mbio. So, inya we out of experience, ni umwe wa likelihood maybe ekwija kuromba giti giki, kuinyiria nandi, that means Kawira inya we, most likely, omba kurega gwija nae na UDA. Ikenda nandi ethira i Mithika or any other candidate, omba kwithirwa nandi na nandi au mantu jakoma nkuruki, nontu nandi wongera ethnicity mobilization. That means nandi kwina Igembe a candidate, Tigania na candidate, Imenti na candidate. Wow. So now goes to the position ingi, iria nandi ina other influence apart from the senator, ni na running mate baba bakagita atia, bakauma. And who has the numbers? Number chikakombainwa Nyambene, then they have a higher number nkuruki ya. Number two, the culture ya the sub tribe ici. Kwi baria they resonate with emotions, nabo ibetikagia when they come to support theirs, maybe they are at this time, ukona they turn up is very high, na ibagufollow mutongeria wao. The other who resonate on soberness, ba turenda ni agenda iriku i? More ti kibiria utu influence, na ikio gatega antu maybe on this other region, bo no bakire uu na bekwinga. Bagutegete uu, uria aria jao. Finally, kendebe, they demonstrate their will. Na bauti nao ukona bakigita atia. So these are things ngukwira it's dynamic. Na time will tell. But assumption for now, those are the two major, You get that, Oscar? Well, I get it. But I think kwi point nkwenda kutega in a different way. Yes, it is true that it is early. Twambirie gutega the possible scenarios. But Mumiru auga aja karura, Yarora muta. Yarora muta. Na as at now, assuming no tu, you know, rimwe no tumaira mantu jaria jakurukite gwe kumenya jaria jejite. Na Munya having served for the duration iria asavire, is, Mithika thaa ici is in a similar position na iria Munya ari nio during the last regime. Election. Na ikinyire amwe, as Elias says, and are prevailed upon kuvai, even when camp yawe yauga he was not very well prepared kuija. Na Munya atimiria mono na mbio na mbio. Mithika wengwa itwizi akivai. Wengwa atenda atari ready for giti kia governor. Probably he wanted to remain na Senate. Now, ututegete scenario iu Elias akugira. If the two of them, Kawira na Mithika, end up probably in UDA, kana kwithirwa bo bairi bari UDA, na Mithika nakwigua nakwenda kuthithia atia? Kurungama giti ki still. Now you ask yourself, still ki kithurano kithiru, Munya na Kiraitu bari under the same political formation igwitwa Azimio. Na of course, the expectation was that Munya aga support Kiraitu. That did not materialize. It never. So, the same way that that time it did not work. Na inya kwithirwa we aligned na president is not by any measure sure bet kana passport igukwira nandi ni untu we aligned na rutere ruu, that, you know, mantu jagakara uu ukuthugania. Ni untu iuma Kiraitu Murungi was on the government side. He was aligned with the then president, and people decided to kumwinga, ku vote contrary. So in the same way, there is no guarantee that kualign na President Ruto ikethirwa ina that direct translation into who becomes governor. To agree with what Murega akuga, uti surety twinayo that popularity iria UDA irari niyo Meru, inya kithuranone kithiru, niyo ikethirwa iri ku. For both the president and the governor, bena gintu gitawa burden of incumbency. Kwina expectations iria antu benacio. Na ikara yaka, you know, whoever is in power is an enemy of the people. Is an enemy of the people, automatically. Na bakethirwa bena, by the time, you know, duration ikuthira, at the national level, gukethirwa kwina some reduction ya passion iria bari nio, nontu kiria bendaa mono i change. Na ingutega discussion inya iria bukukari nio na Ndindi Nyoro. Na I can tell you it's i strategy still ya government inene kugeria ku freshen up things so that butikanoge mono UDA, kwithirwa kwina some more interesting things still within the Kenya Kwanza government. Try and change some Yes, narrative. Butigakare mono in one position, bwithirwa bukunoga. So, going ahead, these are factors tiga play out, and it is no guarantee that uria either uga side na government, that iu i guarantee ekwithirwa. But for survival, uno mbuge maybe for the sitting governor, kugeria guchia line na president thaa ici is probably a way of kusurvive athiria term yawe. That is what I would say from where I sit. Kuma au, wengwa akaibanga. Niuntu probably inya wengwa no aibangite before, akiringirwa kura teka achia line-ite na any, yeah, or any formation. Probably chiakinya kuringwa kairi, no akaibanga, but for now I know that any dalliance or alignment na president kana thirikari iria iku is for survival between now and 2027. Niuntu bwa impeachments iria ukwona, attempts iria cia impeachments ukwona, disagreements iria ukwona na MCAs, na almost every other leader uria batikwiganua nao for now. Very well. Martin, before nenkera rejoinder tu, because maybe point iria Oscar ata get, ici scenario nguputa, not kuga icio cika deliver who wins. Menya ugatega scenario ikweja na probability iria nene ni iriku igu increase chances cia ku win for a certain candidate. Nontu kuga maybe, for example, ukauma from another region ujukie candidate o another region, ti kuga that region ujukirie, for example, a deputy, akamobilize the mass wa kuretere kura iu zachi in a package. For example, Mithika najukirie a candidate from North Imenti. Ata kura iria, they were very minimal. 12,000. Nontu still the governor, yeah, exactly. Kawira won. Kwanza, in fact, North Imenti, I think, was the leading. Alafu South Imenti. Uu ikumaanisha inya ethira najukirie running mate, deputy owe na atombire kumaswe the entire Imenti ikia kura i kiri the Igembe bethirwa bena i. So, not necessarily assumption ii ciumba ku work the same way, kuringana na resources, key factors iria nkugwera, because you need resources. Maybe uga compare Governor Kiraitu na Kawira Mwangaza, who was endowed? It is the Kiraitu. Kiraitu. The same na kwithirwa ikiri the government of the day. So these factors are to analyze just for the scenario iria maybe in a more likelihood, ti kuuga with the 100%. Yeah, na kwi buo Oscar kuuga, mbere mbere kiwe Kathurima, arua burden ya incumbency. Kwithirwa uri utongeriene, then antu, you know, there's a way they perceive, bakona yaka wewe, you're not the best person. True. In fact, kwi kio, I think Kirengera augire, why do we give five terms every, na scenario, even in the MCA level, ugategera like North Imenti, turnover ithairwa almost everybody. Apart from Ray mbuga ndiraromba, but previous everybody clears. The same bau bangi bakeza. So, from the past is a expectation iria mbuga mwananchi ethairwa enacio, they are way beyond what the delivery ithairwa irio. The same, ugatega scenario iria UDA nayo thaa ici. In the recent past years, akiri thirikari ya Jubilee, this exact the same message iria twauga cost of living ikarite za seamless, utigete naye wikara na thirikari, nandi irite kiwase naye the scenario. So how do mwananchi expect maybe agia naye na mind ingi tofauti na iria arari the previous? So I agree, kwina that burden, na ni maybe yomba gu cost kana ni costite other previous government, kuringana na the past history iria twithiritwe twinayo Very well. kiri siasa. So, Kathurima, nukwona bura siasa ciithiritwe cikiri, bura kura iringawa Meru. Actually, bura kura iringawa Kenya. Sometimes people tend bakaraya kaba kuringira kiama. Na that is why I think Munya nontu nakumenya untu bu, augire bukorere kiama kiria nkeja nakio. You know, na having said that, Governor Kawira Mwangaza nethiritwe akiambwa sana ni both president na deputy owe, bakienda gukuma kiri UDA. Then, aa nio complication iria ingi ikwijira. First of all, ntwitikia Kawira is a believer of political parties. You know, kumania na buria bwakarikire 2017, right? Then, kinya thaa ii ombokira, bearing in mind that Governor Kawira Mwangaza atikugwatanira na abunge bonthe baria bari kiri UDA county-ini ya Meru. atikugwatanira na senator, atikugwatanira na CS Linturi. So then, akia kwithirwa aeta kiri UDA, then omba kwithirwa ena ubua bubwingi sana. Kwithirwa ari Actually, UDA. Kwina factors If UDA maintains though. Which it may not. Likely inye iti maintain nontu ukaigua already talks iria igwita na ba Malala. It's like ANC break, Ford Kenya break, lakini unaona already they are ibo by thirikari ni katikati, lakini ukona Mudavadi augire ti uni ANC. Lakini so ANC itibunjwa. Aya, ti uni Ford Kenya. So Ford Kenya itibunjwa. So what will happen then? So the likelihood, ketha 2013 kiama kiria kiawinire, tikio giacokere 2017, tikio giacokere 2022. So there is a likelihood 2027 ikiama kingi gikeja nontu bwa kwithirwa formation iria iri already. Iji President Ruto othuranirie MPs ba biama bi kidogo kidogo, babekira ndene ba form Kenya Kwanza, na according to some stories yau Kenya Kwanza efomerwe iba Mudavadi mapema, mapema enough. So it means that Kenya Kwanza thing nio yomba kuja kuleta kiama, nontu kwina one aspect iria itherwa igi kiama. The person who, uria ucontrola kiama, no determine inya ticket iria. So, na inya kwina financing aspect. Nontu kiama kiria gikuriwa mbeca i thirikari. So, uria ucontrol the ownership, no ucontrol resources, no ugacontrol tickets. So, uti guarantee, kethira ugwe utina control ya kiama kiria, uti guarantee that ticket iu ikethira i so much outright. Na ikio ukwona Munya akimatuka. Nontu Munya neja nandi ndeja kurwira kethira ni UDA. Nontu Gachagua nabwire, hata Munya tutaleta. Yes. Munya akiletwa hapo. Nandi eja inya we kurwira UDA, Karwira akirwira UDA, Mithika akirwira UDA. Ikaba guchika outside mapema. And then, one aspect ikeja 2027 is the population iria ikethirwa ikiringa kura. Ikethirwa ti population iria yario 5 years ago. Ikethirwa kwanza iri more enlightened. Nontu gatega nandi, youth iria irio, bonthe ibathomete. Social media ni ikuplay role inene mono kikuthomithia antu, nontu I visit colleges, na ugeta ki college iji, antu, people, antu ibaiji. Uria twona mbere, people are relying on news kenda bagwata information. Thaa ii inya ukarega ku watch news, information yonthe iri ki mitandao, and you'll get it. Na antu bara nandi bara bari ignorance, no bakwenderea kuthira. Bara bakuja nandi bright. And then, youth ndironere ibaramenyere that kura iria ni ku determine so much. So, like, ugatega kiri social media ibakuga mono, if you can make Gen Z to vote na millennial, then you can determine anything. Nontu bau, they are nearly 70% of our population. Because we have the one of the youngest population. Nontu between 18 to 25 thaa ii, they are over 18 million. Na so bonthe baina ibandi. Na ugatega kura iria Ruto onere kenda president, it was 7, 6, 7 million. So it means 18 million iji ikamua twinthe turinge kura. Na tutare nya DJ ya Madagascar. They can vote a DJ and that will be the end. Because the current situation ire irio ni kuba affect more than us. So, otega the age factor, and then the social media, the aspect, the information ku flow, and then the control of biama. So it means kwithirwa wi kiama is not even so much of a guarantee that kiama kikio gikawin. And then we are now with a president who is so much in control of things, unlike Uhuru Kenyatta. And kana unlike inya nyuma nare, ugatega President Ruto, i muntu uria withirwa aiji inya riko ni imbi ikurugwa. Ethirwa aiji everything, ethirwa ari in control of the process. Na ugatega the kind of changes iria thiite ki thirikari at the moment, and even the policies, every day there are policies which are being changed. Policies ici, some of them are very good and some of them are hurting. But he is changing them. Kumaanisha he is in control of things. Kumaanisha even the political vehicle iria ikethirwa iria ikauga 2027, akethirwa in control of it, na nageretie na so many. Na ambiririe na KANU. Acheza na KANU. Amekuja amecheza na kina URP, amecheza na Jubilee, amecheza sahi ako kwa UDA. So he knows what to do so that he can make. Na, you know, one of the reasons why biama biuragwa bi after 5 years i accountability ya mbecha. Nontu rwa ni mbecha iria ciri i nambi nambi. Kikiendelea, the incumbency story iria ikeja nani na accountability. Where did we take this money? Nontu nya Raila thaa ii nakwona, nakugeria kwona, what do I do with ODM? Lakini nandi atije what to do with ODM, nontu ODM none ishikite. Indi nandi mbecha, nukuga, kuga gukinya bakorania, a mbecha iria agwa ri, ukaigua Sifuna uga, "Tutariwa for the last 3 years, kana 4 years." But how true is that? You never know. A mbecha ici iria agwa MPs, where do that money go? Nandi, when it comes to story ici cionthe, then it means likely 2027, it will be a different political vehicle that will be in control, and then the population itself will be totally different. Yeah. Oscar, katuranie bo mbere, first of all, kiri Mithika Linturi, which risk would be riskier? Ni kwendelea thirikarine, erigirite bachinda iti kiu kia president ringi, I mean, Ruto achinda iti kia president, and then amwendelethie na ngugi ya waziri, kana iku resign waziri, kuya kuromba iti kia ugavana 2027? I think, Martin, kiu gika depend na Mithika wengwa. Politically, he's still got some years in him. Shelf life yawe politics bado irio. Having said that, it's also a risk ku make one wrong move now. And you make one wrong move, Iku affect. Come back, ika problem. Na no tutege probably one or two people whose decisions ciaendelea probably ku alter political path ciao completely. Mtu za Raphael Muriungi, Munya akimuzukia for running mate. He was doing well in Igembe South. Yeah, he was. Popularity yawe neri sawasawa. Kilemi Mwiria, having served as a minister, assistant minister, eza arungama ageria gucwa giti kia governor on two occasions. If you ask me, the second time, probably irio aringi tigana giti kia governor, akageria ku recapture kia member of parliament. But of course, no ukumenya why he chose to still try again. Now, having said that, uritega options iria Mithika enacio. Na ukienda gutega movement cia Mithika, Mithika ibari very close na former President Uhuru. Na akithurwa, they were very close. Very close. Yes. But that did not stop Mithika when he thought he needed kuthithia some moves politically. Itamustopire kwa line nao na Ruto. Na Ruto. So, at the back of his mind, nkumenya na kuthithia calculations ciawe. Na the clear answer ikeza the closer we get to the 2027 election. In between, kukethirwa kwina mantu ja kuendelea. Probably performance yawe ki ministry, relationship yawe na president, kwi baria bakuga probably body language yawe riria president arari naja was not reflecting a very comfortable person. Niuntu probably ndwari imwe iria ciretikairua kuendelea nario, probably kugakara jeka kwina angi ciumite. Na a lot will happen in between. But whether or not he chooses to jump or stay, ikethirwa i a product ya mantu jamaingi. Whether he finishes his term as CS for agriculture, performance yawe during that time, relationship yawe na president, popularity kinya ya kiama kia UDA ndene ya Meru by that time, ikethirwa cii factors inyingi. But you cannot rule out, na probably even for his own relevance, itithirwa i such a bad idea kwithirwa akigeria for that same position in 2027. Mwisho, having said that, na ndenda kinya kuigua maoni yaku about risk ira Mithika enda kujukia, but if akia ku decide, say for example, kuromba iti kia governor 2027, then factor ira ya financing ukuaira, it will be, nirio ikoneka bunene, you know, because I understand kiri previous election kana kiri last election, Mithika financially atari sawa sawa. I believe this time omba kwithirwa ari sawa sawa kimbecha. So Mithika ni CS. Kawira Mwangaza ni governor. You know, Munya narari CS. I believe antu babo bathatu bakethirwa baikwa amass some finances iria ikethirwa irio cichetha bunene 2027. So it will be battle for money. Ni uria tutuiga tyranny of money. Tyranny of coins. Because that's how it will be. For sure. Ikethirwa the three bakethirwa bario, then there is no way out. Tumba, from history nwije Mithika, I believe, is a belief of resource, gutumira resources to acquire. Na ikio kwatega vetting, if I'm refreshing our mind, augire worth mbio. Augire 1 point 1.4, billion. 1.2 billion. 1.2 billion, yes. Antigire au for now. From Mudavadi was, I think, the second. Yeah, he was the second. So that tells a lot. Nukona? Na in fact, that one thing that no nkwire, Mithika ena resources, utikio kiza between we na ku achieve kiria Dangerous man. akwenda. I know. Having been a friend, mbize he knows how to use resources ku, na ikio mbuga kiamulimitite in the previous, na kuringana na uria thirikari at that time, na maybe uria bari atombire ku access resources maybe iria ari acio. Ko this time akethirwa akavai, na ethiritwe agaserve maybe for minister kiri ministry ya agriculture. And then I can tell you, be sure, this time atenda kubahatisha. Number two, inya we ti muntu wendete humiliation ya kwithirwa maybe from the defeat iria on the last time, atithirwa ready kwithirwa ena the same similar occurrence. I muntu mbizi umba kuthoma from the history. Uria imutreatire na uria thaa ii treatment iria aku go through from the current governor. The same Munya, Munya uti resource omba utumira i, nontu uti giti i, tomba kuuga i. Ni uria uti na measure of maybe worthiness ya, but asavite as a governor, at the same time, mbuga ni aki atumire resource iria ari acio, lakini kwithirwa ikiri ministry iu, na nwije Jubilee also controlled a lot of resources inyingi kiri ministry iu yewe. Kwou no ethirwa asavite some coins. I can tell you the two, inya gavana ethirwa akethirwa ario, akaigua the heat. Mbeca iu uria ikethirwa ikiendereaga au. But that aside, also performance yao, I can tell you Munya na Mithika performance yao ika affect kura ici, especially to this region, nontu gukethirwa kwina comparison ye, e minister ri, imbi ombra ku deliver, because formation ye message iria nkuuga the fourth iria maybe gu code message, ikenda, mena ndi niria uga, "Ndiria ndari minister, I did this and this." Maybe ibio message iria igakata across. Yes, you have money, but imbi ugarungama gi podium kwira antu. Ukabera, ma bonthe ibae platform. Na ikio nkwona inya party, I agree, itiumba guplay siasa cietu aja mono, nontu bwa one reason, party iza kukamata. Ikenda ki uria utiumenyekana, wave iria yumba ugita atia, but candidate bo twe Mumiru ati interactite awe in different capacity. Bonthe be ma MPs, be women, bonthe bena all the history yao, na ibakumenya history iji iga carry out. Ugwe riria wari minister, for example, still nata wombire utugitira i kiri ministry ya agriculture na wiji i backbone kiri Meru County. Kwou bakethirwa mbere mabau betonyana, any platform bakona, umwe akauga, "I did this to do this." Kiri miraa maybe as a factor, kiri crops ingi, na mantu jau. Ko ibethirwa be, jau be in mind, jau ja play. Then, kukethirwa kwina challenge iria ikethirwa ikiarairwa that time. Maybe the cost of living yomba kwenderea. Who is the better gu code message iria ikwethirwa ikiaddress ai? One, unemployment, cost of living iu, kiri mantu jau ja agriculture, na many other problems iria ikethirwa iri aria. Kou, inya bau, ku articulate issue iu ikethirwa i a key factor. Then twije nandi scenario e miario. Nontu I can tell you, one of the undoing part turi atongeria na iria ndona, ugategera i, ka history kidogo kari utongeria bunthe buria bwejera au, both inya baati tuga kuma MCA gwita i, mwanka governor. Miario, na ikio ukona voting pattern, iria nsummarize-ite iria inya nene ki iria nkugaga. I one, Mumiru aringaa kura gu punish kana gu sympathize na muntu. Either uria naririe bui, anga mboga, araugire iturarire mboga twachiba, uu no twita maruki anga, araugire ija mau je mbio, je mwitune, ungi na ariuga i antu bakamatia rori, abejete, baraithia. So, nyamu iria iga play a key, kuria ukaringa akiuga, "Oh, araugire ati chindawa, nandi atwamugita i, achindwe." Araugire, "Oh, batu antu bana ituriti." So, kwina factor ikethirwa either to punish, kana bakigairwa umwe kiao, bakauga, "Ai, atu reward o okara i, ome," which will be also a very factor iria ikethirwa irio. Nandi jaa jonthe jakoinwa, then they will come up with who is that best candidate mbuga at that time. But atukuga other things constant, maybe nyamu iu ikomba ku serve very well as determinant who will carry out the day. But I can tell you also, kiri mantu ja sub-tribe, tutikwenda Amiru bomba maybe kuganwa, but the fact remains, inya cikenderea uju gukwenderea thaa ici. Na which is igutucokia nyuma, nontu nandi inya uria ukeja, akethirwa ena battle inene ekuinite Mumiru, ethira ikenderea. Nontu tukambiria kuganwa sub-tribe, that means even our economic strength yetu. Igoro twi kiathone kimwe, ndiraigirue Oparanya akiariria uria batambuaga Amiru as antu ba heshima na gitio, especially kiri backbone yao ya urimi. Thaa ici inya batuthekaira, nontu areagi na Mumiru atina direction. Aturikania mantu ja kaua na majani, igita riria ria kina Henry, eta Henry Kinyua, uria babombete, yani ibagwirirwe bakamenya Mumiru thaa iria kwarirua ja cooperative bank uria yejire through society ici yetu. Thaa ici abaigagwa Mumiru bakarigara i, inya ethira itu contribute potential yetu turingithirwa twi iguru mono. The same way nandi tukuuga, if tukenderea uu, then we'll lose the direction kiri sub-tribe ici yetu, antu twanes kureta antu amwe. Nontu ethira i miraa irendwa na aja tuge na Imenti, then tukenika ikwachi na aria. Nandi look at a scenario riria nandi o antu ba bakurigiria bangi bagita atia, na yambaire gisiasa, then igeta kiri economic, na I think tuka paralyze. Ko in as much as tukuga iga affect, also mutongeria uria ukomba kwanes kureta atongeria, yani sub-tribe ii amwe, then akethirwa ena message injega, maybe candidate ewe kwithirwa. Kiri te kaure. The aspect, the play iria igachethwa ni MPs. Minding that MPs bonthe bari aligned to either Mithika, na they are, batikumind Munya. So it means the MPs bomba ku play even a big role kiri kuamua katikati ka Munya na Mithika, who is, no tukwenda au. Nontu bonthe bai perceive Kawira ja muntu wao. So nandi itubange Munya na Mithika, kenda nandi turungika umwe, uria ukarwa nau na mama. So aja itacheza a big game. Kethira Untu bu bukenderea mwanka 2027, that is. Kethira butiro bakwaga bakagwatanira. Of course. That also Munya no cut across, by the way. Tukiaragia na ndire tukwarie, ugategera inya Central na aja North Imenti, maybe no tagatigania na influence ya jara maingi kiri history, Igembe ithiritwe. So, Munya aja aya nontu no cut, no cut across. Across, atina tha, ena soft landing gisiasa compared maybe to other candidates. In fact, the winning power ikauma kiri ngwataniro kana untu bwa Munya na Mithika. Uria bakagwatanira kana uria bakarwa, nikamua who is going to Nikamua no ka governor. Yes. Funny. Now, you know, kuri untu bwo Mheshimiwa Murega akwariria Oscar about, you know, sub-tribes cia Meru. It is, ni fact imwe kana ni untu bumwe tutiumba kweba nabwo kinya kanini. Because kinya ukiakwoleria kiri other democracies, say for example, America, nontu nio twonere example, you know, ya democracy. Kinya bo, voting patterns cio is somewhat tribal, nontu ukioleria bura Trump aringirwe kura, bura Obama aringairwe kura, it is somehow tribal. So, kinya au, kinya iti kia MCA, miria ni mataa how they are voted in. So, it might be a bit hard, kana bukethwa buri untu bubumu sana kwithirwa tukebelia fact iu ya tribes kana sub-tribes. And now, au nio kiuria kiria, au nio kiuria gikwijira kia miario ya Governor Kawira Mwangaza iraririe au Meru Town the other day, riria bari na president about antu beembe. You know, this may come in handy kiri voting yawe. Ibwega sana, Martin. Yeah. Na I think nko kumentionerete, ndakuranga kwa small breakdown, yes, please, ya exact voting pattern, uria yari kithuranone kithiru, na kura iria the sitting governor onete per constituency. Kenda nandi twona the true picture, yeah, of probably thaa iria agukara jeka kuba antagonize. Akuua easy, kana what does she stand to lose? Yeah. Tukambiria na Igembe South, yeah, na aria CS Mithika aumite, yeah, Governor Kawira ari na 8,400 votes. Yeah, yeah. Mithika Linturi ena 34,000. Yeah. So it's quite a big gap. Igembe Central, Kawira na performite better. Ari a 15,000 votes, 373, against Mithika's 35,780. Half. Actually, less than half ya cia Mithika. Yeah. Weta Igembe North, Governor Kawira ari na 9,056. Mithika Linturi ena 26,000. Again, about a third, yeah, ya kura iria nani onete. Weta Tigania West, Kawira Mwangaza ari a 21,581. Yeah. Against Mithika's 11,000. Yeah. So ni almost double. Yeah. Ikio tukwarairie influence ya, you know, Munya in the region na Munya. Na Munya. Weta Tigania East, now where Peter Munya and Mpuru Aburi come from, yeah, Kawira Mwangaza ari a 27,488, against Mithika, 12,000. Yeah. So again, less than half. Aya, wachoka nandi rutere rwa Imenti. This is where now I think uchamba bu akwaria bu, probably nio bukuma. Yeah. Na nga comment still on that. Yes. Tugatega North Imenti, Kawira Mwangaza ari a 35,000, yeah, 324. Mithika Linturi, despite having running mate, the running mate from North Imenti, yeah, at 13,000. Yeah. But to be fair to him, nari number two Imenti. Yeah. Niuntu I think Governor Kiraitu no wari na kura iria nini buru North Imenti. Na nio tukwarairia factor ya especially the seat of government areri with the sitting governments, gutirio ciitanagia. Yeah. Na wenda gutegatega North Imenti uria yavotire Munya akwija kuchwa kura the second time, yeah, No tege uria baringire Kiraitu, akwija gucwa kura the second time. Na factors ici cionthe ikuringana na relationship iria thirikari ithairwa inayo na electorate. Menya au nio bugutinda na antu baba. Antu baa no bokwira bagatandika into njirene. Antu baa no bokwira bari SS na barega ngari cikathithia atia? Cika impounded. Antu baa ibokuria business permits na ciachererwa bakekirwa penalties. So there's a hate relationship ithairwa irio ki the seat of government na thirikari iria iku. So this figure, iji tugutega aja ya 35,000 ndene ya North Imenti. My feeling is, judging from what has happened before, ika affected. Niuntu bwa obvious reasons. Central Imenti, Kawira Mwangaza ari a 29,425, Mithika Linturi ena 14,000. Na ukeza nandi gutega kinya in terms of percentages. Igembe ria contributed 15.7% kiri kura cia Kawira. Ki kura cia Kawira. Tigania ya contributed 23.4% ya kura cia Kawira. Imenti ya contributed 60.8%. So probably thaa iria we akwaria, nakumenya bwa kuuga. No tuge nakumenya uria akuuga. But it would be a very, very costly mistake ku write off region on the basis of what has happened in the past. Kukeza gutuika that would have been the same trajectory. Umba gutegera kura iria maybe Kiraitu Murungi arire nacio North Imenti, akiavoted in, na iria onere the second time, ukarealize cietire na more than 50%. So you cannot really count on imbi wonete Imenti, uthuganie ukathithia atia? Uka retain. Uthuganie uka retain whatever you had, so you no longer need them. Kinya Ruto uju wengwa, na aria atonere kura, ndionaga ka kugeria kuba win over. Yeah, he's courting regions that bataiganagua noe buru, niontu nakumenya the mere fact that kwi expectations antu barari nacio. Na some of these expectations citira met, you are bound to lose some people. So how do you replace these people? Utiba replace through kuba antagonize. Utiba replace through migambo jaiu tukwona ikigwetwa, which is, Elias akuga, is very unfortunate. Yes, it is something, kwi mantu jaria twithairwa twiji, kwi jo withairwa wiji inya ugwe, but uti uja vocalize. Yes. So, mantu jamwe nethirwe tu aiji wengwa na ikirira jo, but the minute ambiririe kuja vocalize, there's a picture jo mupaintira itithongi mono. Let's talk about that, Kathurima, nontu, you know, politicians, bara ni critics ba Kawira, both ba Imenti na ba Igembe na Tiania, bokwambiria capitalize on that. Bura gavana Kawira augire mantu ya antu ba Igembe. You know, they have started capitalizing na ukia kwithirwa no thikirite kiri Ndiungi Mithika, they really ni bainyilirie untu buu sana, like they trying to whip emotions cia antu ba Igembe na au na Tiania. So, buu Oscar akuuga, might it play a part kana kura ciake, o bura Kawira akuuga, gavana Kawira akuuga, iri intact? Nontu Igembe 15%, well, it's negligible kiri we. Actually, ugatega mathabu ja Oscar, ni gukwonia the sub-tribe aspect, ni guchetha very well. Nontu Mithika no kuma Igembe, na no kwona Igembe, ina onere kura inyingi, regardless of uria antu ba Igembe rimwe bauga ati batimwendete. Lakini igukinya igita ria mtu wetu. Aya, ugatega Kawira gitumi onere kura inyingi Tigania. Ii gavana ni mama, tikurikana. Mpuru wa Mpuru. That aspect ni etumire Kawira ona kura inyingi, nontu bwa kugwatwa mbaru i Munya na Mpuru. So, the sub-tribe aspect utiumba umiignore. One. Na inya 2027 guka Mithika akarungama na Munya akarungama. Then be sure Munya agakamata cia Tigania, na Mithika agakamata cia Igembe. Igembe. Hiyo ni nearly outright. Nontu kira, uti muntu utikora giti kia ngavana kina mbecha, na bwethirwa ngavana no wenu, then likely into biria bingi bikethirwa biichetha a kwenu. So that aspect ikethirwa irio. Maybe Imenti nio nkwona itikwenda, itikuresonate bwega na gavana uria urio. Inya kethira i Imenti. Na inya gatega 2022, Imenti itaresonatire bwega na Kiraitu. Na Kiraitu having been Muimenti, na ugatega nya South Imenti yao, iria mitirite ngugi so well, bado itamwigagua mono. So, the aspect of inya kethira subtribe ni kwija, when one or two bakurungama ki subtribe yenu, then now it becomes a challenge to the person. Na it will play a big role. Nandi, when tweja kiri the other aspects now, you know, apart from subtribes, the effect of incumbency iyo Oscar aretere, niyo ii nandi thaa ii nandi ikumira ki gavana. Nontu miario iu augire, maybe endaa kwonania Mithika no muthuku. Mithika no kuthukia. Mithika no kuria antu. Lakini nandi the problem iria aretere au ni kuuga iba Igembe. Ibo bakuriwa. Yes, Mithika ni Mwegembe. So the likelihood is that inao omba kujukia antu. Yeah, kitu kwa najukitie antu nao, yes, no kwethirwa likelihood, yes. Lakini nandi, the fact that ugu uri governor o Igembe, utigania na Imenti. Ithaa ii as we are talking. Na i mwaka jwa iri uri, you still have so many years egwitira the same people ngugi. Aya, no kuniri the same people, tiga inya 2027, kinya thaa ii. Nontu thaa ii nandi, if that, kwi kwari na story ya tutiri ya ugoti kairi, tutiri ya cess kairi. Igembe u, kethira niu wakarari, tutiri ya cess kairi. Aya, bakamua, batikwenda ku feel that they are part of thirikari ya county ya Meru. Yani tutikwenda. Tutikwenda inya services ciaku. What will happen? Governor atiumba gwita ngugi area iu for the next 3 or 4 years. So what will happen? Oh, definitely aka lose, na aka lose na miarie aringi kira, uu Oscar kuuga, na jamu akamiria. Ntokuuga jonthe so plainly. Nontu nandi ara gavana ekire so plainly. We endaa kuthukia Mithika. Lakini nandi, the moment kaba ringi ugake, ni antu baguri, bejai kuringa ituma. Lakini nandi, aria aspect iria aretere ni antu ba Igembe. Kumaanisha antu ba Igembe, they are so cheap that bomba kuriwa na kirori bakauma ona aria, bakeja kuringa gituma Meru. Nandi, that aspect, iu ikamuria for some time. Na minding that emotions, sometimes emotions itiuma. When economically no yume. Thaa ii no tuko itu suffer mono. Uu Murega akuuga, we are suffering economically. Lakini twamba kinya next year, Ruto akamua tax ii itweberie, na mantu jonthe jathire, na mbeca itonyekere wananchi. Wananchi, they will forget, imagine. Lakini ukeja kiri emotions, emotion batiurairua haraka, na especially Mumiru. Mumiru will always want to punish you for kana no mwanka bagerie kuonia uria waugaga tiu. Nandi that point iu, Governor Kawira aikinya kumitharia, ikamusumburanga. Nontu still, inya ugeta kiri the normal social circles, no ikwarua inya thaa ii. Kinya ugeta baene, kana iki social places, no ikwarua. Na iria ro with a lot of bitterness. Nontu nandi ugutwonia, yani we are so cheap that no tugurwe. Yani, you know, you are making this person na i muntu wina mbecha, yani nontu nandi omba kethirwa, yes, wajukirie muntu uria windi na ara muntu uria utina mbecha. You know, maybe it could be true. Lakini anemenya we, the moment ucigugire Mwigembe, kinya mwitongo Mwigembe numwirire, numwonirie is cheap. Inya muntu uria wina uthomete, Mwigembe uria uthomete, numwonirie, numugwitirie nthi. Kumaanisha nandi Igembe as a society it is so wicked. Mwanka no iguru igekirwa marorine, igeta kuringa ituma. Nandi part ii cionthe, it will be a headache. Yeah. So, Mheshimiwa Murega, you know, uria twambiririe kuuga ni ati politics is very dynamic. Na watwira ati ntuku itano kana kiumia kimwe kana inya ntuku imwe kiri siasa is a long time politically. Na, you know, tukia kuuga if some factors were held constant, tuwe for example, popularity ya President Ruto ika remain constant Meru na kiama kia UDA. Former Governor Munya is not very friendly kiri President Ruto. Well, uhusiano bwao politically sounds like it is personal. Na ikinya itarira, Governor Kawira Mwangaza nwe more friendlier kiri President Ruto. So maybe at some point, atongeria baba Meru, kinya baba kurwa na Kawira, MPs na CS Linturi, maybe bomba kwithirwa bakilazimithua, of course, ni president ku support Kawira. But then again, kwina bura Kathurima atwirire, kiri Munya na CS Linturi, they have kinda a common enemy, uria ni Kawira Mwangaza. So they might want to work together. What are the possible scenarios ciao? I think kiu nio ngugari ndikwereithia from the onset. Yeah. Your enemy today might be your friend tomorrow. Yeah. Just politically speaking. Nontu wategera, Munya na inya na Linturi still, inya batonana i. Na ikio maybe for a reason wona Munya inya wagi support maybe Kawira towards kiri giti kiu kia governor. Tutizi au ethira bakumedithia relationship kiri iria. Number two, whoever is superior, kana uria wi iguru nomba gu control these others, especially kiri siasa. Is more likely the president omba gu control either Mithika towards whom maybe uria gukethirwa gukari at that time. But inya kwina aria yomba gukinyania, nwija, for example, in our local arume ni arume, na bakauga riwe liwaro, maybe nteta that path. Kuringana na uria inya situation ikethirwa ikari, na akauga, "Maybe I won't support," inya ikethirwa kwina coalition. Nontu no kwithirwa, yes, kwina UDA, lakini kwina na baga prefer maybe gu form a coalition, maybe bonthe bea bakuromba iti bia governor, not in the one party, lakini bwi in a coalition, bwinthe bwiromba na scenario iria maybe iringi happen ikethirwa Munya nenderere maybe kuromba na PNU na Kiraitu enderea kuromba na kiama kiawe kia bas. So, months jamaingi jakomba gu happen aria. But one thing ndi sure about, ethnic mobilization yaga play a key role. Uni inya party no ithirwe the local politics ikambiria, na inya wakethirwa akiromba giti gia president, ti kugitabura. Na I think thaa ici no ethirwe na arachwaga more of kwithirwa ena party ena agicontrolaga either kiri mono mono inya interest ya either ikiri MPs. Although inya ki governor, nontu bwa agenda cia thirikari from the national. But at the same time, inya wakethirwa ena so much pressure, kwithirwa maybe kuromba giti gia presidency au na local, bakethirwa inya bagichwaga ri, uria uga take over. Na riu nandi ni ukwona Ndindi Nyoro na maybe ba Gachagua na professor na bonthe bakija i, na bomba kugita affiliation, yes, to support president, lakini twakinya na nthi, na tutigire free hand, tumbe kutara baria tukugita atia. Na au nio nkuga nandi kwina local politics ikethirwa i strongly igiplayaga. At the same time, ti lazima withirwe, yes, president bwi kiamene kimwe uria Oscar akuuga, ithirwa ni automatic. Ati nontu popular party na aria iguru, itwonete ri governor acindire giti kia Peter Munya acindire Abbas 2013, na Jubilee niyo yari a popular. In fact, ugategera percentage iria iringiri yayo, it was almost 90 plus percent. Kuringana inya UDA iria iraringire 86 ya Meru. Ko that means ira na yari popular, lakini bathura i governor o the local i politics aja. The same way, nontu candidate ba bonthe a Meru ibo bamenya, it will be unlikely ku swing na kiama, nontu still look at history yetu ya voting pattern. Ituvotirite ODM 2013, ituvotirite independent candidate babaingi aja without the control of the party. Including the governor. Including even the governor wengwa. Na ugategera, that means inya in the future, no ithirwe inya party will not be a factor i candidate ya muntu we wengwa na uria achi package. Then this other issue tukuuga aja, uti rule out. Nontu maruru jau ukwigua jakienderaithua, na ja joinwa na ja ukwigwanga ja ba sniper na jangi, it will continue, na ikarega kwa mitigated aja. Ii narrative ikenderea mwanka kurene. Ntikwona uria guchange. Guti change niki? Ikethirwa MCA, for example, utirio bakawake na governor, then the narrative, message ni iji ikenderea throughout. Ikethirwa MP uti nao bakeja bagwatanira nae na governor, message ii ikenderea throughout. Kwa hii scenario, utikwona kwina ceasefire. Nontu uti, whether the president, the governor, kana MP uti nao ndiraigua inya ri barariungite, bakiuga itu cokie ichembe. Even the president aigua aritie niwe unless mbuga no ari msafara, akiuga kwatanireni. So that means inya we ena agenda ekuga endereeni maybe burimane tu bacotanira mbere kana ethirwe ena hidden agenda tutikugita atia. Ena card maybe ekwona bwinthe bukirwaga maybe inya butina pressure yo yumbitie ku negotiate for anything. Nontu ndatega the development tu ezi yonthe, ntigwitikia gwikio even a single negotiated project. Ekuuga atwetirie project iji nieza kugita atia, turi amwe. Nieza ku launch. I don't think i project maybe ciabangirie from there, na iria nyingi iciukata across the country, kou ti gintu gikieru ja affordable housing na project inyingi, market, i market ikugitwa na naugite even before the nine markets. So in short, uria nkwenda kuuga, the candidate ba also kiria gia play about, i bao bakumenta bomba, menya utethirwa wi omnipresent. Menya inya Jesu engwa agita na atigire kirundu i, aomba gutukinyaira. The same utiomba kuromba giti kia governor, especially mwaka juu twitite wi wenka, uguka mobilize every, you need others ikenda i, umba gusink the message, na yumba gukinyira mwananchi, ikenda inya wona kura iria i, ukwenda. Nkithirairia nku example na inya the current president. Kwina issue yejite dynasty nae, assurance. Itombere kwa sustain for a quite a long time. Nejire ona o Akenya in as much as maybe ndomba kureta the narrative ikenderea gusell, the strength ye ethnic mobilization i more stronger nkuruki e the tribal cards. I stronger nkuruki e classes cia, na iki achokere achwa nandi ba Mudavadi. Because they are kingpin in the, achwa Weta. Achwa na vigogo bibi na iketa Ukambani ona atikwona Kalonzo, akoria nu ungi uria aja, akajukia Mutua. Akumenya, oh, nandi, maybe I can use this card. Nokona kura iria achindire achio, 200,000. That means ikethira atajukirie ba, atingicigita atia? The same way nya thaa ici, any candidate uria ukugita buria, he needs MPs. Ikenda bamobilizira i, na bena resource enough. He needs MCAs. Ikenda ethirwe nae antu baria bamwarairia. Foot soldiers. Otherwise, ugatigira rwaria rwenderea. Inya rukethirwa i rwa urongo, cancel a narrative ya urongo na ikayoma. Na that what will happen. Ikethirwa, for example, kaira atiumba ku move Igembe on, henceforth. That means kiria bakenderua naria, it will be a sole truth. Campaign cia 2027. Okay. Now, Oscar, Mheshimiwa Murega ekuuga uu ri, you know, 2022, Governor Kawira arombere kura ari solo. Atetanacia na mubunge, atetanacia na MCA, arombere kura ari wengwa na ona kura 209,000. So, does it really matter withirwa wina foot soldiers ba Mheshimiwa Kawira? Before ncokie kiu, Martin, let me agree na Elias that divisions kinya iria cii Meru thaa ici, kwi njira iria ciku benefit the national government and even the county government. Ndwaa iria cirio inya gatigati ka executive na county assembly, i ndwaa in a way ciku benefit executive. How? Thaa iria human being ari under siege, mentality yawe ichenjagia from those advanced things to basic survival. Yeah. Thaa iria gukurua, thaa iria every other 3 months, impeachment, kando aria cha impeachment, yeah, cieku, mwananchi mind yawe yuma aki kwambiria kuuria ni ate mati jaja jatirojo, kana ni ate classroom iji itiaki, kana ni ate madaktari batiri, niuntu inya uka bring up such an issue, yeah, at such a time, yeah, antu bakarigara koti buru in touch na mantu ya kuendelea. Yes. Yeah. Niuntu utiumba kwambiria kuuria certain issues, yeah, bukiarairia ndwaria cia ndwa. Cia ndwa. Yeah. So, it is during such a time that thirikari ithairwa i comfortable to some extent. Na inya national government, they may not have instigated the fights, yeah, but they're benefiting. In a way, bati mind. Yeah. Na kinya thaa iria bwi divided, yeah, inya thaa iria county i divided uu, it is easier to control. As opposed to bwi united. Niuntu bwi united bukeja ku decide, for instance, bukunoga ii thirikari ya Kenya Kwanza, bwi united uu, bwamiebera yonthe. You know, it's very difficult. But divided rule dictate ikauga atiri, kukeja kwithirwa kwina camps ci divided, yeah, there is no way you can lose everything. Kinya uka lose, uka lose part of what is there. Yeah. So, ntikwona jeka kumba kwithirwa kwina very deliberate effort. Uu Murega kuuga. Cia thirikari probably nene, itega yona Meru jeke gu pull in one direction. For now, it is not really in their interest. Niuntu teka kwirwo bakagwatanira leaders baba, bauga bakumobilize for, you know, for resources, bauga ka bakulobby gintu fulani, and then bafollow bonthe. No, everyone is pulling. Yes, I. MPs bakarire nthi, bauga mucemanio juju, ibo baramobilizite. Bauga kinya governor is not aware. Aware. So, there's no day umba ku expect bakara nthi nandi bonthe, amwe na governor na senator, bauga itukuromba dam kuntu kuna. Uju ariromba kiawe. Yeah. Uju ungi akaromba kiawe, uju ungi akaromba kiawe. Yeah. So, uu Elias akuuga, divisions ici no ciithirwe cite engineered, yeah, ciithirwe ka ciku happen, but probably kwi muntu ku watch, akauga as long as it is happening, tiga happen until such a time, yeah, when it is necessary now to to solve it. To solve. Moving on, ukumburia about, very interesting that, yes, one. Yeah. Ukumburia about voting pattern, yes, cia Meru. Na whether the party ne play any part, yeah, ki the last election, especially gitine kiu kia governor. Yeah. Na giti kia governor Meru, i giti kimwe kiku turn very unpredictable. Niuntu to point a finger at imbi yongwa, antu bakwithirwa bakithingata, utiumba kuga i kiama. Yeah. Aspect ya the running mate is almost non-existent. Yeah. Running mates, inya ugatega baria bario the previous election ya 2017, they contributed hardly anything. Yeah. Kiraitu Murungi nari na running mate wa kuma Tigania, Tigania West. I think kura cia Tigania West citakinyi, I think, kinya 7,000 out of the entire, Munya nari na Peter Kaberia, kuma Igembe. South. Probably utimilinka mono na the person of, yeah, of the governor. Of Kaberia, but rather governor wengwa. Nukuelewa? Yeah. So itari mono about the running mate. Twatega kithurano ki kiathira nakio, Kiraitu Murungi still aretainire running mate uria ari nawe. Yeah. Na kairi, that performance ya Tigania for Kiraitu itetire, you know, as you would expect. Kawira nwe nari na Mutuma Ntwethingia, yeah, kuma Igembe. Na kairi, itiumba kuga ne reflectire mono uria, but having a candidate umite Igembe, Mithika, no utega ukona ibakuthithia atia, ibakumuringira ari we. Yeah. So whether the party is playing any role or not, i gintu tumba ku agree iti gu play role inene, iti gu play any major role, but rather the alignments na factors iji tukugira na kinya resources iji tukwariria. To some extent, itukwona jeka kinya cio ti mono uria, niuntu if you compare position iria Kiraitu Murungi ari, maybe no argue na ari in politics for long before eza kuromba giti kia governor. But afisa muntu usavite as governor when there was, actually gutari na problems inyingi cia disbursement ya mbeca during the first 5 years cia devolution. Kou na afisa muntu wina mbeca na wina resources na somehow amanage kuthithia atia? Umucinda. Kawira Mwangaza akija arari woman rep. Teka kurari na a lot of resources cia kwithirwa wi woman rep as compared to maybe Kiraitu, who is a, Who is the governor? Who is the governor, na inya ari a bit more established, but somehow factors iu, kinya resource wise, inya ukauga uu, ukuga ukauga kinya gu compare inya resources iria Mithika ari acio, kinya akiuga ati na resources. Ya kwithirwa wina resources, uguo no uge, no withirwe thaa ici wina milioni 3 akaunti no kuuga utina mbeca. Eh? Ungi no ena ciringi 100 ena mbeca. It is relative. It is relative. Kou inya Mithika kuuga atari na mbeca, agita vetting itwonere wothe we yari 1.2. Yari 1 point. So, Futuristic. So Martin, relatively, nani etere underdog? Right? Kawira. Yes, etere ari underdog, but for some reason, ikeza kwithirwa maybe time iria aspendite ground-ine, niuntu I think ground niyo atura, virtually igutura ground tu. Maybe those are the factors. Kwina ingi tukuuga i retribution, maybe antu bakwenda ku teach one or two people a lesson. And then, factor ingi uni mbona buru ni thairwa i played out. I divisions iria ciejire na kukeza kucokerwa kinya kairi, don't rule out a benefit kairi. And leaders ba bonthe ukwona, Kathuri nakwirwa nejite. Nejite. Mithika might probably come. Munya might come. All these are strong candidates. So, kuringana na uria bejite ri, uria bomba kugaania kura iu. Niuntu tega kwi ki antu bau, utwomba ku point ugaetikiria kwa running mate ungi. So they will be independent candidates. Candidates. Na kuu bagaana kura iu, gukethirwa i to the benefit of the incumbent. Of the incumbent. So all these factors will play out. Okay. Na au kwa kiama, Bwana Ringera, mbere tu kithimu ithatu, you know, apart from Kawira Mwangaza kwithirwa akiambwa kuma kiri kiama kia UDA, na mukuru owe the other day, First Gentleman, augire akarwira iti kia Secretary General wa kiama kia UDA. Apart from that, kiama kia PNU kio kia Munya, barakungwera miaka 15. Munya akiaria augire, well, mukorire kiama kingi kiaja nakio. At the same time, Raila Odinga narari Meru, na Munya atirari kiri kiatho giu kirari na Raila Odinga. Is it a sign? It might, you never know, lakini mea Munya no akuga ari kiri Azimio. Kinya kiri sherehe iu ya gukungwira miaka iu ya PNU, na augire bo bari ari kiri Azimio, na mwanka mweri jwa 10, au nio agreement iria baithirie ni kwa legally null and void. So nandi by mweri jwa 10 nandi kwita mbere, nonga bakathithia another one. Kana it will be now a negotiate, baka negotiate kairi afresh. Lakini thaa iji naugire ari still kiri Azimio. Even though kwithirwa ari kiri Azimio, iti kumaanisha na gusupport Raila utu. Kumba kethirwa na arachinjirie, who knows. Thaa ii naretaga kwina presidential candidate o Azimio standing. Utwe bakarwira. So, kiri the aspect of biama, undi ona Munya what he is trying to do, kakugeria ku create a vehicle ari in control. Nkuruki atonya kiri ii iria ite, atina control. Na control iria akwenda mono ni the legal part ya kwithirwa kiama kiria nkarungama akio ntithirwa ndina challenge at all. Nontu agatonya, let's say UDA, ikamaanisha no mwanka gukethirwa kwina kamchujo. Kamchujo kamenya no resources ii tukwarire igatumika o. Na inya ciombo kuu, inya itinda richethwa, uria wona ticket ikiuma Nairobi, uria ici ukethirwa ugita usherekee ku kwi ungi unenkerwa na naikiri kwa IEBC. You know, michezo inachezwa. So, nandi kiri Munya, that's au nio akwenda kuhakikisha ai secure mbere ma, ai na kiama kiawe. So, kwi legal parts iu cia gwita kuregister for governor, iu atithirwa ina challenge nacio. Na ikio miakwira Amiru nandi, nontu aina ka history kario, gakwamba ibo gukenda, then ugatega kiama ni tega na aria uria. And then utega this other party ya president kugambia mama kwija UDA. Yomba kethirwa president ena confidence iria ya kwamba ngajukia 2027. So, likely Mithika nkamu maintain ari minister. Na enda mu maintain ari minister, thaa ii tukuga resources ii cigachetha between the three. So, nandi Munya likely batiganwa. Na inya Murega akuga there could be some history. So, if it is that way, then it irimaanisha for president, ari safe agambitie Gavana Kawira eja kiri UDA, so that nontu naiji Mithika amu maintain ari minister, and then nandi Munya athirwa ari on the other side. And there is likelihood of that's what is going to happen if what mukuru Kawira Mwangaza akuga is true. Nontu kethira ariu akarungama secretary general, ikumaanisha negotiations now nde rikone no ikurugwa. Na president augite so publicly, then it means it will happen so. Na ugatega ndio ngeje president arari nio, Mithika didn't, utinao a attack governor. Actually, utinao inya aria politics cia kwitha ku demystify mathitango jaria athitangirwa ajo, kana inya gwitetera kana anything. Mwanka naru actually. Utinao ndiraigua akiuga, itiri nda mobilizere antu, kana jaria akwirwa kwina fertilizer iguchenjwa miuko, auga toe, nontu fertilizer kwa nani mwingine analeta, ni yetu. Lakini jau jonthe, there is no way where it happened. So, hii ni kama atigirite the president, atindika najo, aitega nontu twi kuraja ri, utiga twitaite, twone what will play. Na ukethwa iga play bwega, then likely agetikiria, no akinya mwa agetikiria, lakini agetikiria shingo upande. Mea, what we say in politics, na Murega ari au, being a politician, is kiria kithira gi constant kia politician ni interest. Hii relationships doesn't matter. But the interest. Thaa ii Murega akinya akethirwa ari ndee, akaigua ndee ingi no kumwikie parliament. Atavuka tu. Huko. So it doesn't matter. Muno muno relationships uria ikari. The interest ye play, ona aja niwe kwa taken care of. Then I'll go with it. Aya, the part of emotions. Itukwona there are some MPs batonyere ja Salasya. Salasya nyo ugachuria, how did he, na nakwenda kwa governor. Now, you know, he can be so easily. Nontu naku wipe emotions, na antu ibakwenda that kind of a person in some areas. So if emotions ukaremwa ku control emotions cia antu baria bakuringira kura, kana ukaremwa ku ci maintain, withirwa uri positive on the emotion part, then ukethirwa inya gwe uichinjira marija, utiburi kwithirwa uchinjirite. Very well. Now, Kio nkwenda utegera kia Munya, mbuga atirongera au. Number one, Munya, apart from kwithirwa nakwenda kuromba kiama gia PNU, Munya gagutegera iria tugwita strategic direction ye the future. Nontu one, yes, akarungama akio. Number two, akwenda atikethirwe na thina, for example, iria ciina governor thaa iji kwithirwa atina following ye party in terms of support ye ku manage the county affairs. Number three, inya nagutegera future, kukethira kwina transition. One, akeja kuwin giti kia governor, na ena ushawishi ki in terms of county assemblies members, na inya MPs bakai. That means no anegotiatire, nontu atithirwe ena possibility ya kuromba kairi giti kia governor. No, nandi no aji profile at the national politics. Ikenda negotiate akiuga, "Ndi na kiama giakwa, twina members inya batano ba parliament, na inya county assemblies inyingi Kenya mzima twinae." So, inya ni no mpe running mate. Na riu inya wakomba ku mobilize bwega, kuringana na Mount Kenya East na West politics iria kethirwa irio, then inya we no omba kwithirwa inya we aki stand relevance at the national politics. Kwou itutagia gutegera akikuromba giti kia. Na inya Martin, kwongera kantu kangi kiri, kwi tu point ya leta. Mandera. You can remember Mandera, kana North Eastern, kwi kiama baretere. Kira Mandera nandi batarirwa kio. Senator na governor Mandera, na most MPs, baiki kiama kiria. Kiria kia kiongozetwe i Roba, Captain. UDM, yeah. Yeah, ki kiongozetwe i Captain Roba. Na ugatega immediately after election, ibari kiri Azimio, but what did they decide? Kai kama getu. So, Raila yu, utiumba utu control. Na beta kiri Kenya Kwanza na batonya, na basaina pact. So, Munya akethirwa aina PNU yewe, maybe, omba thirikari iria igatonya, no amwe nandi, irari election, nandi I can come to you. Ndeu bakwenu na atethirwa aina stress. Nontu akethirwa aina kiama kina followers. Me the reason why Kawira Mwangaza atikumba gwita either side very fast, nontu bakwethirwa atina legal registered voters, kana followers. Bomba kuuga, "Ndina this," uguo kethira ni MPs, ndina baba. Me, atina MP inya umwe, atina kiama, atina registered voters, so ugwe, you become so weak before the eyes ya baria bai methene. So negotiation power eku itigutonyana. Lakini thaai Munya akethirwa aina MP bang'ana una, na akethirwa aina MCAs bang'ana una, na thaai inya MCAs wakwa PNU, wako. So akethirwa aina bang'ana una, wo in the process, then it means inya akamua ku negotiate na the current, the president ro, ukethirwa ario, akethirwa aina some power ya ku negotiate ngwataniro kana anything else. Ikethirwa irio, I can fire. Well, ikwenda twariria, you know, coalitions cia county, possible coalitions cia 2027, buria kumba kwithwa gukari, because at some point yeetia, depending na rwari ruu aruitira rukari, because ikethirwa iri macindano ya marito sana, so it will call for maybe some coalitions cia convenience nontu bwa kithurano kia 2027. Gentlemen, rwari twina rwari very interesting, na inkwona kinya ategeri betu bakwirirwa au sana, very sober. Truthful man Mwekarua, I tell you guys, Munya will make a way where there seems to be no way. Akauga, and majority of MPs will officially support Munya in the coming days. Aritwa Truthful Man Mweka. Morris Kathuri Marua, we need Kathuri Murungi for Governor Meru County, the only sober guy. Eric Mwiti arua, very mature debate today. Kudos, asante sana. Abasena KM Muchena Sonarua. Hi Martin, ni Mugambi Kefa. Akawa, you should be inviting these gentlemen more than, okay, akawa, sina maoni sana, but allow me to say, incumbency is dangerous in Meru politics. You must strategize and act for the next election beyond selling the legacy. Very true. Lucy Moria HSC, asante mheshimiwa, habari ya kuarua. Great quality mature debate, keep up. Na tuthiatite sana. Nawe kuri ungi ukuwa aritwa Bernard Ntoikiunga arua, Martin, today you have got it right. You brought mature, learned, free from both hunger and hungry. Akawa, the very reason for serious debate, not the madness we are used to. Asante, Bernard. Aaron Bwana arua, great brains and quality debate. Kethia nchamba iu, Bwana Martin, boketheka sana. Asante sana, Bwana Mutwiri. Joseph Kathia arua, brilliant panelist today. Indeed, intellectual discussion. Murega is good political analyst. Marcus Kioko arua, mature discussion today. Big up, gentlemen. Very peaceful one. Matusi na kupakana matope ya siasa za hakuna leo. Asanteni. Thank you very much. Fidel Mega Boy arua, hello Martin. Actually, say hi to those great minds. Kawa, By the way, mahali tumefika, we need politicians like Ndindi Nyoro, a leader who can talk and act. We are tired of fake promises whereby leaders are trying to put development in our community by words with no action. Akawa, it is good to speak less and act more. That is why actions speak louder than words. But hii mambo ya kujifanya vile unajali mwananchi wa kawaida, it's the high time to stop. Another thing, Martin, justice for Sniper imekuwa business as usual. Mahali tumefika, we are going to act by raising our national flag and county flag half mlingoti. Akawa itaendelea hivi na mambo iishe kienyeji. Seriousness is missing at this point by the look of things. Aritwa Fidel Meka Boy. Acoka kwa Well Martin, say hi to those great minds. Okay. Kwina ungi ukua aritwa Mithika Soldati arua, "Hello Martin, greet our panelist as the Latin Dutch says, mwayinche ni uri kiwari kiawe kikiumu." Akaua, "These are act elective posts any Merian can contest, of course." Araniria na batu kurukira 40188, niyo namba yetu ya SMS. Araniria na batu kiri Facebook, turi live kiri fan page yetu ya Facebook, turi live kiri Weru FM 96.4. Katuike thimu ithatu tucokere. Halo, Weru. Weru le? Hello, Bwana Martin. Yes, sir. Habari yako? Uni mbui kabisa, mukuru, turi ari nau? Kethia nchamba iu na ciire na aro mbura bo. Buri ari na Man Kinoti Cyrus kuma Murinya. Asante, Man Kinoti. Kuma Kibirisha one. Ari mbura bo guti ntaka bo waka nau. Kabisa. Kuigua bwenderete bwega. Nandi analysis guchithithia na ituguthikirite. Thank you. But uni kandite point imwe aja nkwona iria uni nthomete kuma kinya na grassroots. Yes, please. Kithurano ja ki kiathira, tukwona grassroots, muntu ja Ruto. For example, nandi nontu we ejire na akurungama nyamwerene ki nyamwere batangasire arika mwananchi uria uri nthiguru kabisa, nthiguru amwitithie iguru. Na nyamwere eu nio yetire kina wa kuma bottom gwita up. Ki muntu wa mama mboga na ki muntu wa boda boda, bo bonthe gwa bau. Nyamwere ne mukiritie mono. Na iu mukiria baria bari na kiama kiu kiawe. Untu ndakwira nari ndari ja ndagwata grassroots na indari kinya ki mantu ja polling station ndarungamirite kura. Muntu ejaga akauga, "Ndienda kuringirwa uu bena Ruto." Ino tu no ijite tutethia. In short, ambuge atiri, batu uu tukwaria na uu ndaigua bamwe bakiuga uu ki mantu ja tuge finance, kwithwa financially kinya uri stable. Yeah. Ti mono, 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 ta tutarega nayo gutethia, but grassroots ki mwananchi uria wa kawaida, uria wi nthiguru buru. Kwi tutindiri tutu na tubigwe baigagua aking'ania akuuga ona na akuuga akathithia ona na bakajukiria au na bagetira au. Ugatonya kiri wananchi bara ndene kabisa. Nukwithwa e mbere mbi. Nandi gintu kingi nakio ki mantu a biama. Yes. Kiama i gintu kimwe kina pooling bwega mono na gigwita bwega mono nontu nukeja kwona Kawira aria ari. Thaa ii wamutegera menya akethwa etapatapa nontu uti uge nabu bwega na uti antu enabo bomutethia. Yeah. Ankwire, gikiama mea nutethua kinya ibangi. Kwou uri ugo wenka, au no withirwe kwina thina mono, Bwana Martin. Okay. Nandi ikethu nkuuga uuni kiria kirio bwa mbere, tutitega, ni yakwa ningwa utirio ngatega muntu ena mbeca, utirio ngatega muntu ena kiama. Yeah. Mono mono ndi mwananchi kiria ntegete i ngugi. Ankwire buru na mbire kinya bau bagwata bwega buru, wananchi ntuku ii baciuki bwega nontu ugatega kura uria iraringi kinya 2022. Bantu baba bacokerwe antu bagwita ngugi. Na ibategairwa. Na this time round no uu na mwananchi nathomete bwega ona baria bagwita ngugi na baba batigwita ngugi. Yeah. Kwou, kumbisi gi kiama kana kumbisi ki mbeca mono, ntikwona gwibatethia sana. Nontu ukethirwa uti ngugi igaitika. Yeah. Nkona antu bakiaana, na baria baanire nabo, uria waanire umuguru atuge ja Munya. Ikwari sababu ya aana. Nandi au tinga kwethirwa kwina marekebisho, akethirwa arekebishite. Yeah. But numenya kiria giatumire aana nokio giatuma arega kunenkerwa kura. Otherwise gwe gatuge Ngai atethia ni antu babetu, atongeria babetu ibatwitire ngugi, batu tukathingata ngugi, ni akwa nkathingata ngugi. Thank you, Kinoti. Thank you. Asante. Munya aanire nontu bwa kwana kana aanire nontu bwa Kiraitu? Let's talk about that twacoka. Hello, Weru. Ui Mutuma kuma Maua. Yes, bwana Mutuma. Uni bwa mbere ncuga atiri, Masi. Turomba muno. Kawira aukuma ki UDA, u aretwa aukuma. Aukuma bete Muchunjo na Kathuri Murungi. Batu turi antu ba Nyambene, batu witwa cia. Turingire Kathuri. Twathiria kuringira Kathuri. Nontu mia mjinga kierebuka mwerebu yuma masakani. Kawira itukumenya nwe twaringira Kathuri, gitwa murita Kawira ki Muchunjo UDA, Kawira atiathika no gaeta independent. Anjiria kuuga Kabuyu ikaga matito murita Muchunjone. Eta independent riu tutiile nau barometie antu beli. Indi batu turi antu ba Nyambene bira tweterete aki. Imunya inicie. Acwe ngwataniro na Mithika, tutuike Nyambene, nontu turitwa njinga ikwithira tutithaira twina ngwataniro. Twone ngwataniro Nyambene na Iembe. Nontu Muembe etawa Mutiania, Mutiania eta Muembe. Na tutikwenda siasa cia kwathurana. Tukumea Mithika nonete kura-ini. Yeah. Indi batu bira tukwenda kuuga wira kuu bakwiringa gikua na baicu agu anagwe giti giku na ukume kwa mwaiti kiu. Bamuringira kiu biu kenda baukuma ntiene bwe ara kukologani. Nugwata? Igugwata. Point ya ili bwana Baicu, bwana Martin. Nugwata? Nkugwata Mutuma. Ukauria na atendagua Baicu antu bau abatuthukitie mitwe utingi tutura ku. Nya twana inya nkima iru irikone no ugwitio ngaki ngwani. Nugwata? Uni kwina point Kawira augire mbi. Naua na Iembe. Aria akiruma Mithika. Nontu yowe Martin o thaa ii twisi wi Martin o Weru. Nukumenya watwa gachiba tutiwi Martin. Tutukuwi Martin wa mbi. O Weru. Weru iti athukie riitwa. Of course. Indi thaira Kawira akuruma Mithika. Akauga nawe wicenjia nkonia cia cukari. Cia mucanda. No tio tuigwe cukari ya yani i mucanda kuma nthi yaumbirwe. Ti Kenyatta, ti Moi, tu. Nontu indi twina inya muria ungi au no atwirete araigua buu. Nongwata. Indi bado twiyukia bura Kawira akuruma. Ti rahisi. Nontu rahisi, iwe mwene into bieku. Rahisi iwe mwene Mithika. Ano ngwata. Indi batwi bira tumba kwira Mithika, acokeria Kawira, na atutianirie twi wananchi na Kawira. Okay. Na ituthuranirite bi sawasawa. Itukumia macoke yetu ura twacokia gari. Atumwete athiria nontu thaira winyila ciene mioku muno ate uciariria, aguthoma strategy ciaku agathiria. Indi Kawira itumuthomete 80%, tukiendia 20%. Thank you, Mutuma. Indi kwi point nkwenda utonga Martin, ukiuma. Kawira. Nareke gutwayania ki wananchi. Nontu indi yauni thaa ii arusi ewe ijite ndirioya ningi. Okay, congratulations. Indi uni mwimenti ambaluka agua ari oyo ige agwa atia? Iuria ngukuria. Indi bathi tukuuga tukiinyua muno miambo iria ikwendwa. Indi bira tumba kuromba Kawira, la mwamba akiyuka ci mwamba o gisiasa, akiyuka kuthangala kwingi. Okay. Kibiashara, kimbimbi, mbi bionthe. No atume nontu wazi wa mwekuru. Into bira biri mawa kuu, bionthe biya na kwetu. Nongwata. Na twenda ari bathongi tugeya na ari ku. Indi Kawira, Kawira nalebetwe ni unene. anesimu CS, nontu aria agwesimu CS, batwi turere CS agaria, twi wananchi kuria twitite kuuma apo. Aika wira atikwenda. Nontu wa gwamila kio ya Ntoboci wandi batwi bwana Martin, kinya pipe imwe ciringi 20. Na gwatwika mama watiumba kwonia kwonkia kaana gaka nini na agua keja konke ri, kaana gaka nini gagwitwa gaba gwatiumba ugonkia. Na tiga akonkia gutwika kagurumanyo, nontu indi atwirite gonkeria gacabu kagurumanyo. Indi ina atwigiritie. Indi Mutuma, thank you, thank you. Indi bila nkaromba wananchi batwe tumwete ntuku mwanja apologize, aremwe ku apologize. Ntuku mwanja ciathira. Batwe utiguria ushuru, nyenda kurita Nyambene antu bakwera. Batwe twatura twi wananchi ntuku iria turaugwa iyo ibati ontu a maandamano tutiria ushuru. Bweta kwera bugwa. Kuthithia maandamano twatura tugatheria tauni cietu. Wow. Lakini akethira ati apologize gutigwa. Okay. Point ingi ti Mpuru nwe mukinyire. Uria Mithika omba kwithira ati itine, atienda itikia ngavana. Mpuru nareke indi rindi na antu cia Kawiri batutiire batu twi wananchi. Twatumira mbinu cio no gaigufeli. Itutiirwe twi wananchi. Bila ndumbumba kuromba Mpuru na Munya. Ibatucalitire batu turi antu ba Embe na antu ba, na inya antu ba Imenti, tiwa ni Embe aki, baria bendaa Mithika ache nowe wari mwokocio gwaku. Riria tuumba kuromba Mpuru na Munya ibaiturie turombe musaada, musamaha. Bauwe baatue burua baria baari afuasi ba Mithika. Antu ba Embe nontu tue twaturaga kuringira Munya kura, twabatuma ngui baarere utwikia. Numbigua? Munya atirombete nwe musamaha aua buru, indabwigiririe njira irinyene, indabwigirie irinyene, nontu Munya watwigirie na Mpuru. Baatu inya Mithika akaria utura. Tukathithira yitawa revenge. Okay. Twamwithia buru. Na twinya tutubone tukuumia, no, tutitikiria atwarukie irinyene ringi. Thank you, asante. Thank you, nkuromba. Indi na Kathuri nero na kamate kabuyu mwega wira niendelee na kaende kaende itubenda bo beli benda bende benda. Aya, sawa. Asante. Na kura ira Mithika aringirwe tu 183 kaukua. Ti kura inini cia kwirwa ira icia Karoma iti. Okay. Twi wananchi itwe tukamua. Okay, asante, asante Mutuma. Katuigue maoni ya bangi. Thank you. Yeah. Asante sana. Karibu. How about that? Siasa cia 2022 kura iria ciaringirwe, iria Munya bonere na Mpuru, you know, bari wa support Mithika Linturi. We'll discuss that also as well. Arali Weru. Weru, hello? Hello, hello. Hello, hello. Hello, Weru TV. Yes, sir. Habari, Martin. Uni mbui kabisa, mukuru, turari nau? Uni mbitagwa Kithinji Mbaya. Yes, Kithinji. Kuma Nyweri. Karibu sana. Ni mputegerete ndi Isiri, Nairobi. Okay, asante. Wa mbere, man, congratulate team iu wi nayo narua. Thank you very much. I team ikumba gwa articulate issues bwega muno. Oscar Mutugi. Yeah. Nona i mwana umunini, lakini in future inkona na kinya njota ewe king'ara ki politically. Sure. Tuge, jau ijo ma, actually politics, jau icio twendaga kuona. There will be more of this. Na politics guti muntu omba kuga, kushy away from politics, nontu ici shape and destiny ya community muno. True. Kinya thaa kwina social na economical nini, dependa pillar yacio kabisa, i siasa uria igachethwa. So, siasa ciachethwa mbaya, economically tugasuffer. Na kiria mpumba kwira Amiru, ou ndaigua achanganuzi bau bakiaria, kugaana kuria kwa kugaania antu kabisa, tuge Meru, antu bakagaanua. Tutegere, kuringana na siasa uria ciitite thaa ii, Meru itukwona antu ibere i siasa. Itukura mono gisiasa, people are more informed than before. Especially the youth ibo baingi. Na atubategerete. Yeah. Atutegerete viongozi bau. Kwi antu tukwona bakigerera bangi ntaka, tukwona abagwikira in their own perceived wisdom, abagwikira bangi mantu jateo. No tukugeria kuuga, yani tutega, we are not as foolish as they may think. So turenda ku follow a natural path, na tuti ntakene. Kwou nkuromba antu, the community at large, na turi Amiru tukenda gwathurwa ni muntu uriku kana uriku. Tontu tunthe turi Amiru. Itu play siasa, twimenya siasa i kintu giatumi mono. Siasa cia chetwa mbaya, twanguka upande mubaya. Inya batu tukanani, batu tupoterea economically, inya batu tutimi benefit. Na i right yetu. Na gintu kingi, Martin, antu ibatigae kwira leaders ati aba kubaromba bathithirie maendeleo. It's their right. Iba demand, they should be demanding, not begging. Yeah, nontu i right. Thaira bwikire muntu au is your sole representative. Kinya kwi antu bangi be worthy kana bena capacity kuba represent. So muntu nathithie ngugi ewe, aikira inya Murungu. Nemenya atake smart mono politically. So antu ba play siasa, bemenya, bekira Murungu. Okay. Ibwega sana, Martin. Thank you. Thank you, Kithinji. Asante sana. Thank you. One last one. Hello, Weru. Hello. Hey. Hey. Turari na mukuru. Hello, hello. Yes, sir. Hello. Hello, turari na mukuru ungi. Please, waturingira thimu ni cia sauti TV ku, that is how we roll here. Hello, Weru. Hello, Weru. Martin. Yes, sir. Hata habari? Uni mbui kabisa, daddy. Kinindi mzuri. Mbitagwa Ken. Yes, Ken. Ndi Maua. Yes. Ndenda mbue akuru bau wina bo rwari. At least besuba. Thank you. Bako debate mzuri. Alafu ki siasa cia Meru, uyu ntakwira mbumite Maua. Etha ii twatare mama. Ethi tuku antu benthe na tiani tumuura. Itubatire umwa kanya agakita mbi. Nontu twanjirie umuura mapema uu. Ni thaa itukua itumuura nontu tunthe twite tunaumite na. Kinya in case gwita uu bwa impeachment na nga kinya deputy wake. Ni muntu mbumite tu ewa ndi imwe noe. Atiki perform ta mama. Nindi kwou itureganea mama. Arute ngugi yake. Miaka 5 ethira. Niu twamunjanji nio. Alafu gi siasa ingi nacio cia naa, kethira itukwenda Mwembe ongoza. Meiye kwina risk ya Mwembe na Mwimenti. Kethira Mwembe nakwenda kuongoza, na akawatwa percent Mwembe na Mutiania. Ontu nowona last time twaingire Mithika, Mithika kura icia mucindithirie cia Tiania. So, uu nkwona twitite 2027, Munya akaroma. Of course, probability ya kuria deputy governor mbere ni very high. Mithika akaroma. No probability ya kuria deputy governor, either tinya Tiania ni Imenti. Na baroma bobele uu, mama akilugira ati na kiuria. So, enda nkua either Munya na Mithika, kethira ibakwenda Mwembe ongoza, bawatanire. Kethira i Munya nwe, kethira i 2027, Mithika aunge Munya mukono, noe kethira i 2022, Munya acokie mukono. Ontu kinya ethira Mithika itwamurombere kuri mukuru wetu, katura aturingire tu muntu wetu. Ontu itwai twikunua ni Kiraitu, of which katwai twikunua ni utheri. Ibu Kiraitu atwethetie. Ii, thaa ii ndurama itukwona Meru igwazithania Kiraitu, igwazithania Kiraitu, ibu Kiraitu abwithitie, lakini thaa ii ndurama aki. But ekethia akuru bau. Sawa. Akudebate mzuri. Thank you. But mantu yembe kuongoza, ni Mutiania atuwete njara 100%. Na atu Igembe riu Imenti na tukona kidogo. Lakini siasa iu cia Igembe na kana cia Nyambene na Imenti, gutiri ikurothira. Ibo nkwona gutiri ikurothira nontu Mwimenti we aninga kura block, my friend. ya 2020, ya 2017, tauga Munya Buri, Buri akona, twatalaga Munya 60% ya kura. Lakini anone Buri. Ontu my friend baibangite. Bone nontu batakura na Gatobu, guti akona, kabarire kiraitu. Okay. Ande kwa batu twi Embe, tubatire kuona. Kethira itukwenda gwita mbere. Mbere tugwatanire twi tutwingwa. Alafu, tuwatunikiania Embe, ime ndio ya tuatukura kidogo. Alafu no muntu atukaromia na. Na twina our deputy governor ya our brother. Ni muntu wa kuuma na mbumite. Lakini kinya twamwa gitu, kinya tukiomwa gitu, twigwa akiethia. Kabangi kaikirwa muntu. Deputy governor ukuyo mu control. So, ni batu twingwa tukamua. Na tugwatanire twi kintu kimwe. Okay. Iboya sana. Thank you, Ken. Aya. Asante. Now, let's talk about mantu Ken, I mean, Ken, yeah, na I think the other gentleman, uria kinya uringire thimu, nio nkuwa coalitions. Iria ciumba kwithirwa irio the possible coalitions. Kenda kwona iti kia ugavana. Kuri untu Kathuri maugire atiri, Mheshimiwa Murega. Augire, common enemy wa Munya na Linturi akethirwa ari Kawira Mwangaza. So they might want to form a coalition sort of. Of course, uti woka deputy wororo, uti woka running mate wongi, but they might need to come together. Narua. She is a common enemy. But tomorrow, I can guarantee atethirwa a common enemy. Dynamics. Dynamics. Yeah. Na icio nkuga, you see, Kathuri and Munya, to me, mbatara be more friends. Bombo compromise, eh? Yeah. Ainyama twethie, Kathuri endelea kwa senator na Munya maybe a vie for governor. But for Munya and Linturi, they need more effort ya kuretwa amwe, more than any other, eh? Yeah. Na ikio tukuuga nandi the president will play a role inene, either ku influence of either ma governor Kawira na Eve Mithika, akaromba. But ikethirwa gukenderea uu kuri, then maybe thaa ii no bauge common enemy to them, political enemy, that is, i Kawira, na bo gu compromise nio ngukwira it would be difficult, kuringana na ego iria either the two benayo. But ambuge, yes, kwinayo na possibility akethirwa nae Kathuri, maybe ena ambition yo iu. Nontu inya no eja na aspect akiuga, "Baba, inya Kiraitu ari senator, nejere na governor, inya Mithika na ari senator na araromba, let me give even a trial." But to me, uria mbizi Mheshimiwa Kathuri, from my own personal analysis, is not a risk taker. Ai muntu ukabwaga kwona, ari au, uria survive. From inya KMP kana, uria ejite na aringa, ithabu. Is one of politician baria mbizi they don't like taking risk inene. Na most likely, akona risk iria inene, i better wagite atia? Nontu nauge if Munya will win, atiromba i kairi. If Kawira will win, then atiromba i. Kou akethirwa ena chance inene ekuchi nandi gu stabilize. One Kathuri in resource wise, tambize nontu ta ndi account yawe, ate amasite enough, kuringana compared to these other, in my own, iu ni ngukwira i maoni jakwa, mbuga Oscar ntijethira no buri kana no kwao, maybe ena historical ringera. But to me, atina that area, yes, ena, ena ira na nwije still, ngere county yetu ni kwenda kaida ugategera candidates akicha ba bonthe, ija bulldozers. Bena combativeness. Kathuri somehow is not very combative kiri politics ya muntu uria playaga card ona gugwita it, agaplaya back, yeah, back ya seat. Diplomatic, yeah, which thaa ici siasa aria ikinyite cia Meru, itikwenda such, na mbuga ikio mbuga inya Kiraitu aremererwe, yeah, bigger, nontu inya watari hard to, competitive, yeah. Na ugategera this time, yeah, I can assure you, it will be fire than kiri history cia politics cia Meru than before. Nontu ikethirwa thaa ici twi second year, no cigwete mwanki ja kura itathira, atwenderete, yani continuity. Yeah. That means kiri miaka twijite kinya 2026 area, then it will be hot. Na that type of politics, then maybe Kathuri would not be ready. Yeah. But Munya would. But nandi ikio kwigua mwaria uria o mbere na anakuga ari, he need to change. Especially kiri rutere ruru uria uchi package kiri miario ewe. Yeah. Because iu nio inye undoing, uria kuringana na interpretation inya ri ari governor, bauga nakwaria. Me ananchi ba nandi somehow atubere ncha. Bakonaga aspect arrogance jo kwaria mbaya to them, na ku ibo kwenda kura ciao, then ibe nae bakwaruka. Abakaruka. Na that is what also Kiraitu ombire gu suffer from, riria abere inya bwandingira kana bwarega kundingira nkai governor. Na antu bena that, in fact, they are doing ira nyingi inya ti development aspect. Yeah. Na au nio gintu kingi kithiritwe, yani, kiorigaria Mumiru. Yeah. Aspect ya gutegera i ngugi iriku iu itigawa kimiario. Kimiario bakauga i development kwenda. Lakini ochoka behind the scene narrative iria ikwarua. Ni atia uu arariria uju, uu ni atia, i different completely. Iki inya ni nangi ndirari ndirauga, inya ni kwi mutongeria mpendete, lakini ntimuringaira kura. Yani no mpende umwona akietha aria. Eja uria scenario iria eja we mburi na monkey ikaretwa thoko. Antu baria baingi betaa kwona monkey. Monkey. Lakini ugoro, bakenda kwana na mbio mburi nontu ni ekathi. That's how scenario. Baria baingi in politics, bomba kwithirwa begucangiria kiri iria. Lakini antu twithirwa kiria tutegera into biria mbuga beneficial to antu, the reason kiria mbuga kethira tumachuite to another level, debate yetu ithirwa i full e kuanalyze ri, i development iriku Munya agitire atia, Kiraitu agita, na Kawira akethirwa agitite atia, tukianalyze a region ici mbio bombite kugita atia. Yani we are reaching to a level twithirwe we are much oriented ti sub-tribe iria tumite, but the policy iria igiti, agenda iria bethiritwe biro, manifesto, ombite gwachieve ng'ana, lakini nontu tutakinya au, ikio tukaria uria ararumanire, auga mboka, tugachiba, uu araugire i, uu araugire bai bo aritu, nandi na inya bo utikiuga ibakuria, bariuga inya bu twi buri banga, bwite burombe kura, bugane. Na ati twite twibange na ariku? Tukorirwa message ii tukwaria, itigukinyanira tu indi tukumenya. Nandi utu utikumenya i, card ici, icio cia play out i, in the next year. Nandi antu ikio bakaibanga ri, coalition ye, their deputy aumite na aria. Ti kwithirwa areta anything, lakini kwithirwa akaugaga ena muntu wenu we, ukurepresent there. Number two. Number two. Yeah. Then akwire nkabwa speaker, ndera za no ejana, na riu i MCA bakagita atia. Yeah. Lakini kerwa aria bukera watu abwa speaker na tubwe mbuga i county secretary. These are things ikethirwa ve cheap. Then senator. Senator wirwo bakauma i. Yeah. But I want to tell you, no yumire scenario, ba bonthe ntuku imwe. No ithirwe ti 2027. Lakini mwaka jumwe jugaita antu ba bonthe from the same From the same region. Region. No tige twagita because it will be a result of kura iria tukaringa. Okay. Mheshimiwa Kirinya Mwenda aruria atiri, Oscar. Arua, hi Martin, pass my greetings to the panelists. Akawa ask the gentleman what projections expected if Munya or Kathuri were to pick the current deputy governor, Mutuma M'Ethingia, as their running mate. Kwi we ukathwaniria buu kinya? I think, Martin, as it stands, you know, without kutega kuraja mono, tugatega mwanka aria turi, M'Ethingia thaa ici is a marketable deputy. Thaa ici, teka tukumenya uria gukethirwa gukari, tugikinyia kurene. Nontu teka twije inya interest iria inya we ngomba kwithirwa nacio. Nontu labda kinya nakwenda kia gavana. No, tiga inya kia gavana, what if he decides nakwenda kugeria John Paul Igembe South? Kana senator. It's a possibility. But as at now, I would say kuringana na uria kinya inya ukwatega reception ewe, kamio iria aronere, the few times ararungikirwe riria president arari around, igukwonekana crowd ni gukara jeke. Iumwenda. So, he is a candidate that baria bakethirwa bategete giti kia governor, at the back of their mind, bakethirwa bakigeria i, especially baria baumite outside Igembe. Igembe. Gukeza kwithirwa gukethirwa kwina governor candidate ungi uti Kawira, nontu definitely, I think relationship ya Kawira na Mutuma, twamenyere it's over long before is a kumira uria yaumire. But gukeza kwithirwa kwina another candidate umite Imenti. Mutuma i candidate bomba kwithirwa bagitega, na kinya gukeza kwithirwa kwina another candidate from Tigania, Mutuma Ntwethingia still is a candidate. Bomba kwithirwa bagitega, before twiza kumenya nandi inya wengwa intentions ciawe politically cikethirwa ciri iriku. Okay. So, Bwana Kathurima, you know, na tukithiria, dynamics icio nthe tukwariria, you know, one thing that might not happen kiri mantu ya yonthe, other than Kawira kwithirwa akiyukia Mutuma Ntwethingia, is maybe candidature ya Mithika Linturi na CS Munya, I mean, na Mheshimiwa Munya, kwithirwa bari ndebene bobeli. It might not happen. Actually, kwina aspect ingi iretwa thimune iu ya Munya iba nabwiri ku apologizera Tigania, kana Igembe, I mean. Nabwiri ku apologizera Igembe nontu bwa thina iria bakuria thaa ii. So, na ugatega ireti at this point, na after that time period iu yonthe, na Munya akienda wau akwendwa, it means kwina gantu still ka nkorone. Ka nkorone kabwiri gwitwo. Na nakuga arega ku apologize, tutafikiria vile tutafanya. So, i point utegete, and then kwina aspect iu twareta twinthe ya kwithirwa Munya na Mithika, gutirio kabisa baita ngugi bari amwe. Bari amwe peacefully. Gutirio. So kumaanisha gukeja kwithirwa bakarungama bo bairi lese. Yeah, bauge twinthe tugwita mwanka muthia. Then it means Nyambene ikethirwa iri at a very bad situation. Nontu bwa kwithirwa the likelihood is that Mwimentia uria ukethirwa ario strong, likely omba kujukia giti giki. Regardless of whether bakethirwa bajukitie deputies from Imenti. No gukare u. Nontu bwa kwithirwa abakagana mono. Na ndengi, ikethirwa kwithirwa kwina muntu appealing, then it will take. Na, lakini nandi kwina the possibility ya the Munya aspect, nontu Munya akurungama na Kiraitu. Strongly antu baringire kura Kiraitu. Strongly. Na ugatega bonthe, they were appealing, lakini nandi strongly antu beta for Kiraitu. Nontu nyenye Igembe yongwa nye Tigania bara bengi baringire Kiraitu. Nontu bwa kwithirwa they were looking at the intellectual part na emotion. Nontu ugatega Munya airwa ari arrogant, angambi, na akurumana, ira arikirwa mantu jamaingi mono, and the atumire areka ku appealing to this other side. So, it means kwa kukaa bo bairi bakarungama, then one bakethwa very, very strong candidates. Na they can sway it. Na actually, umwe no asway. Lakini nandi, it can depend na several issues cia the emotion part and the resources part. Nontu nandi aja resources ika determine a lot. Na nukurikana Murega augire Mithika naiji gutumira resources well. when it comes to campaign. Yeah. Nontu gatega TNA, Mithika was everything. Yeah, was everything. Aria achopanga ni ithanthatu, kethira urikana, twari noa, atwira anafanya six meetings in a day. Yeah. So, and big ones. Yeah. So, ikumaanisha i muntu gukeja kiri the card. Card ciongwa guchetha, Mithika is better off than Munya. Yeah. Igi ki guchetha the card na kuthoma the ground na ku change with it. He can do that one very fast. Na, lakini and the Munya part ewe, iria agutegemea thaa ii, one, ni uria history ewe ni kumutetera. Yeah. And then secondly, ina resources. And then secondly, uria urio agu prove that atikumba. So there are so many factors iria cigachetha at the end of it all. Na in the next 2 years, no tuku expect wona what will happen. Yeah. That is 2024, 25. Twikinya 2026, na itwithira tukumenya, yes, how is the performance? Nontu thaa iji, performance ya Munya will remain constant. Nontu ati gitine. Yeah. So, ewe ika remain too constant, no ngakeja kwaria gintu gikangaratania antu. Yeah. Lakini Munya, I mean, Mithika na Kawira bari itine. Yeah. So, incumbency ira Oscar augire, ikethirwa ithe ibarija, kana ikibaka. Yeah. Kethira Mithika atitutethia agriculturally, yeah, then 2027 agaitetera nae. It will be like, ugwe miraa utatutetherie, ugwe kahawa utatutetherie. Yeah. Mumiru uria wari proud kiri mantu ja agriculture, atitethekete. So, ikethirwa ikimurija. Aya, na angi Gavana Kawira nwe, ethirwa akenderea na the same policies iria agutumira economically. Nontu Mumiru atiku feel the county government thaa iji. Nontu bwa kwithirwa, one, there is no money which is circulating from the county government kiri antu. Yeah. Nontu bwa kwithirwa the county government of Meru is not doing a lot of business na Amiru. Na ikethirwa itikuthithia biashara na Amiru, then utiro baka feel the impact iria. Kethira iko mantu ja barabara, mbeca ikirwe kiri MTF. So, igwikwa nao, kinya mauta jaria jongwa tractor iu ikunywa, jariuma from Nairobi. So, the aspect of there is a shilling going round, kenda tumifili uteo. It's not. So, correct. Ekeja kwithirwa Kawira akenderea na the same, then she might also be in problem nontu tukagua, "Ugwe nurario, you didn't help us." Yeah. Mithika no akwora, "Ugwe nurario, you didn't help us." So, nukwona Mithika, I mean, Munya, akethirwa ina competitive edge, yeah, ati created wengwa, it is just naturally, which is, it has come in. Wow, nice one. Mheshimiwa, tukithirie ri, kwi muthikiria tu umwe, I think ni Mutuma kuma Maua, awetere mantu ya 2022 kithurano kiria, na ara kwonekire, Munya ai support Kawira Mwangaza, antu a kuringana na Mutuma acokie mukono uria baba support, bai bo Yembe ba support Munya aumite Tiania. Will people remember this in 2027? Itene riu antu bakarikana untu buu? Ikethirwa nakurikana inya uu na miaka 2, kora kirudi kurikana inya riria ikethirwa irio. The only question ni the strength ya urito bwa mantu jeku, jau buria bwa play. But to be honest, bari party tofauti. Yeah. The muntu nyambuga na betrayetwo mono, ikiraitu nontu maybe ki negotiation ibaiji kethirwa atirungama, this is their candidate. Kwou betrayal to me, iria nene ikwithirwa i, atachokerie one, guoko inya bwa the previous, uria support Kiraitu. Yeah. Number two, bwa kwithirwa be coalition imwe. Na inya wengwa ta eza strong iri openly. Amusupporta we chini ya maji. Chini ya maji. Kwou atuge assumption iu ya depend uria iga sell out at that time, nontu still no ba insist gikundi bataria. Yeah. Na iga bataria, then inya we ikethirwa i jukumu yawe ku support, maybe them in their own interpretation. Yeah. But one thing ndi sure of, ethira gwi candidate baka remain tu ndebe, no ndemwe kumenya bau bangi, lakini Kawira na Munya, bau nda kwira, in whichever way, bakethirwa bau ndebene. Yeah, bakethirwa. No, niki nontu ibo kwonania history yao na misimamo yao, they are not pushover. Yeah. Yani, gintu kiria bagetikia, they will still, ba bangi no ba compromise, maybe Mithika, Kathuri na ba bangi, depending na situation yo uria iri. But those two candidates, to sure they'll go to to ndebe. Number two, inya ethira itukuga these assumptions cia sub-tribal playing around. No nkuririkania inya Kiremi na Munya no baumite area imwe. Area imwe, lakini ugatega kura iria Kiremi onere, I think 17,000 the second time, na Munya iria onete over 100, that tells you thaa imwe ibategaira who is that candidate to front ye kiri region iji, na twamwa kura cietu na support iria ikenda compete maybe na any other region tuku feel threat. Kwou uria ba propel more likelihood ya those in the government, that is, Kawira na Mithika, they are more likely to make more mistakes nkuruki ya Munya atina position at this time. Kwou we akamba ku remain guchi reorganize. Atikite akulie tempo pole pole kiri party ewe na ambia ati u make more mistakes. Then no bauga ikaba Munya. Ikaba, yani ikethirwa by the time akinya aria, antu bongwa ibo bomwira, i, nandi inya akomba kuringa rwimbo ruria uga mbicireni, nthagano, no aruringe. Lakini nawe akethirwa, akerwa inya, ma atikwenda umake, ngukwira ati make mistake. Augire nthagano, ntamenya ni ata gwakarerwe, arega guchikia engwe. So to me, that the scenario nkwona, but the ideal setup, kiria mpomba kuromba, miario yetu, in as much as maybe ikariwa gisiasa, antu ba kawaida tukathukana ni utongeria uria bakwaria. Mea uu ndaria ndi mutongeria ja Murega, does not, should not reflect in jamii yonthe ya North Imenti kana na aria mpumite ibo bari uu. Ari, i lazima tumice miario iria, na ikio ugatega some democracies, muntu akaria umwe inya no apushirwe ku resign, nontu bwa miario yawe, they take it very, very serious. Nontu bwa gintu twita legitimate expectation. Ibakwithira mutongeria o kariba fulani kwi miario atiumba i kwaria. Na ikio ukuririkana inya koti, ukuririkana inya case ya Mithika ya madoadoa. The other day, in fact, na aracindirwe irenda guciu even the state kiri miario iria. So to me, in as much as twina political competition, itwe tu restrain miario yumba kureta i more battle, itutumire as a card, lakini tithirwe i that serious, yumba kuruithania antu. Na imbizi will be judged. Ti mono inya thaa imwe antu batirikana inya irasi biria uhakite, inya ukoria thaa ii mbija aja, Murega nari MCA, ning'ana aka kana njira iria i, they don't, lakini miario na contribution, especially spoken, antu ibarikana uria nukwigua turi jaja, akwende kwi development tugitite Oscar. Lakini urungama akauga Oscar kwi miario bakwigua i, na batwandikira au, at least miario iria bukugita immature. People, miario iria tukaria, barikanirwe i, na miario imwe ikomba kuhili ja county yetu aria twitirite, na twithirwe twi progressive gwita na mbere. So to me, nkuromba all the leaders, inya baria baraumirire nontu itwigagwa kwi MP, inya baria bakwenda kuromba governor, anga baragire ogua, bea inya Mheshimiwa Rahim naugire there are three, the three MPs. I think Rindikiri, Kanyuithia, Mutunga, na Ntisi uu ungi. Lakini nande, I don't know, ethira ichuburia ya mwanki, bakugita atia. So if there are others, inya bo with the time, maybe ngugi bagwita thaa ici, with the time bakomba kugita atia, but parting shot yekwa, Gichungi ambuge atiri, the other day ndironere Kakamega leaders be amwe baki, bekwa State House iriku, barari na the president. Indi Kakamega. Ntikwitikia mwanki juria turona ake barotaga kana chai. There must be so many deals ira behind the scene. Inya Tharaka Nithi the other day betire na Muthomi Njuki. Exactly. State House. Na tega iti iria i Tharaka, I think is more than inya i Meru. Yeah, no, kiri giti. Bonthe abunge bonthe amwe na women rep bakwenda giti kia gavana. Bakwenda giti kia gavana. But see, ibakwona chance inya kuuga, "Yes, twina mwanki jwetu, itwite kiri president, tumbe kugita atia?" Kuromba maendeleo. That's my prayer. Twithirwe kwina mantu tumba gukinyithiria president in as much as tukenderea na our own vision kana gucindanira. Does not stop us ku come up, kubargainira for something. Na ikio ngutegera nkona to them barari nya leaders barai bacindi ethira ibonaga inya ba etawa this huge Kotu guy. Atuori na bangi so many other things. He said it was Luhya leaders. Exactly. Ikio nkwenda kuuga even our people, baria be utongeria na the national level. Any opportunity kwoneka, yaigua Murega na akinyire aria, wamuingira opportunity akethirwa na ena njira ciawe cia connection igutonya ki thirikari iji, ati nontu maybe igwe wi gatekeeper. Anybody ethira uri aria, wona kanya inya muntu a shortlist kana na, geria umurobera inya wethirwe nae opportunity iria. Nontu inya akona ngugi iria, eja aja agichangia harambee, agetawa wi director kana riitwa rinene ugaita i kiri harambee kana mantu. Nandi that's iria nkwenda inya community yetu, twategera aki tuuga baria ibacindirwe, anga ooneka uria twamukodem, hapana. Inya bamwe beitine biu batacindi. Sure. Thank you. Oscar, tukithiria kwi muntu umwe ugwire mantu ya ucindwa kwa Munya. You know, the way we vote as a county kana as a nation, na nibu kinya untu Mheshimiwa Murega akweracia kueleza au ri, is it by way of, you know, ngugi iria uritite, Munya aicindwa ni Kiraitu, is it because atarita ngugi kana nontu ni Kiraitu nwe benda? Then this voting patterns cia Kenya. Ibwega Martin, I think tugutega why? Probably electorate batega in hindsight. Bamba kurita muntu, then andi irio bakarajeka bakurealize kana we did a mistake. Yeah, bamba, yani bakaraja bona qualities after. Irio ni ma oops ya ira. Na muntu atathuki and what have you. Na uria I think Elias aku stress. It is true that rimwe migambo yaku may do you more damage than failure to develop kana ku develop. No kwithirwa no uritire ngugi mono, but you know, the way you are coming out to people, wakarajeka probably we a bit aggressive, we arrogant, we combative. Niuntu kurikana gwe nini taxi imwe aria kwambiri kweo anga nkoro njiru anga mbio, you know, chieza tu from the manner he was carrying himself. Na probably akeza kwithirwa, akethirwa ena ithugania ria kwithirwa agicokera. Probably these are some of the things iria abati kwithirwa akigeria ku address. Electorate thaa ii batikwenda muntu i very imposing. Ukaraja ego guchi impose kibo sana. Na kwithirwa probably kethira i Kiraitu Murungi baringaira kana kethira i, mpomba kuga it's a mixture of both. I would say that kura cia mbere ikiringwa cia devolved units, 2013. I'm sure if ibaeleagwa bwega structure ya county governments, Kilemi na Munya batingirungama governor. I'm sure about that. Probably baria twonere bakibai senator that time are the ones that would have gone for For the governor, for the governor position. Na niuntu ikwari na nyonta iu, you know, ya maybe kethira i leadership jeu, Kiraitu Murungi aria akwonania South Imenti, bauga let them take time iu, with a mixture nandi, migambo iria Munya no aria akuthithia kuchialienate kidogo na electorate, kwethirwa nandi factors iu ochiika amwe, bethirwa baikara jeka bakwenda change. But ukathikira antu thaa ici, ibokara jeka kwi, there's an unfinished business. Benayo na Munya, jeka baigagua kwi gintu tutithirikiritie, twina unfinished, you know? So, whether it sustains mwanka turinga kura, ka tugetera twone. Of course. Now, Rikiera waitwingira, you know, kwi muntu wokuria atiri, why don't maybe NCIC, itawa NCIC come in, miario iria ikawira? Is it tantamount to hate speech? Miario iu ikia embe antu baritwe and all that? Okay, maybe itakinya threshold. Yeah. Itakinya threshold, and then, kana yatumirwa ki next impeachment. Mea most of these institutions ciitanagia na mutongeria uria direction iria ageta no. Yeah. Kethira president nagerere kanyua kau, maybe ingeenda that direction. Yeah. Lakini nandi itakinya threshold kabisa, na plus nandi uti muntu ukugeria kumikia in that direction, including even our MPs. Yes. They are just quiet. Na, you know, it's something that came out clearly for the 3 days you president ari Meru, yeah, gutari na any gikao, yeah, kia atongeria ba Meru at all. Na inya ugatega the last day, atigererwe na MPs ba that area. Yeah. Kethira i Central Imenti, athiranire na MP, nao MP aciitira. Yeah. Kethira i North Imenti, MP o North Imenti ari wenka. The ngwataniro iria MPs uria ndathugania, they will move, yeah, around yonthe, it didn't work. So, inikwonekana ikwari na mantu jatikwereka bwega, so it is not there. Yeah. Lakini nandi, of course, kaba inya itikitwe kwa NCIC, igatigwa kiri koti ya antu. Yeah. Nontu people will judge it better, yeah, than ikitwa ara uria, nontu yaikwa ara uria geka sugar coated, icoke ikarangwe na ma lawyers, na ndireke ku make sense. Lakini kiri in the people's court, yeah, judgment iria ikaewa, yeah, it's more kiri impact in society, yeah, nkuruki when it is taken up there. Na gintu kingi ni, of course, people are learned. Yeah. Na antu ibakumenya imbi yongwa yarirua ara uria. You know, people can translate. Uria, yeah, Oscar ugire, we are dealing with people who are learned. Yeah. Antu bakumenya what you have said. Yeah. Na inya ugatega callers bau baringa, ugatega they are young people. Na ibakumenya exactly what you told us. So, definitely when igita riakinya, they batu ku judge, twakujaji amwe na miario iu. Yeah. So, iti dealitwe kiri that other aspect, then kiri batu na aja uju, it will not matter whether it is, ni ku affect integrity yaku or not, but what you, uria, vile umetuchukua, ni ubati inya tu tugagucokeria. We are going to pay you with uria tujukitie. Yeah. Na ugatega mwario uria, I think Ken kana augere exactly that. Yeah. Tugakurea kuringana na the way you are looking at us. Yeah. So, definitely, na the economic part ikethirwa iri very essential. Sure. Thank you very much. Mheshimiwa Linus Athinya, former MCA wa Kiguchu, asante sana. Itwira na tuonete na nasema panel leo iko sawa kabisa. Comment ijiri tu, Joshua Mwathiki ariwa, what if Uhuru and Raila now decided to get back to active politics with what is happening economically currently? Will Uhuru Kenyatta decide to cut Ruto out of Mount Kenya region? Will Uhuru sell Munya? Okay. Interesting question. Logan Daya ariwa, huyu jamaa sio maua, che kupaka watu wa Igembe uchafu, okay. Kwina ugwitwa Jackson Muthuri ariwa, lakini Munya naye aambiwe aache kujiamini sana, lazima tumpake mafuta ndo aweze kutuongoza. Hiyo part hiyo. Apunguze uazimio ndani yake. Hiyo part hiyo. Ariwa, Meru ni moja na ni yetu sisi wote. Tunaomba our brothers and sisters from Imenti and Buuri tusikubali kugawanywa na siasa ya ujinga. Ariwa, okay, Kawira. Okay. Thank you. Asante sana, Bwana Kathori Maringera. Thank you very much, Bwana Oscar. Thank you very much. Mutugi, asante sana. Mheshimiwa Elias Murega, baba bonthe ni ataalamu ba kisiasa, and today we have had a moment of a lifetime. Asanteni sana. Thank you very much, because bukwona kinya athikiria na ategeri betu, they really appreciate. Asanteni sana. I really hope together no twithe twina Kwina kamwene, kamwene nujikejite? Eh? Kamwene. Umejua kamwene? Kamwene ira ya Martha Karua na Uhuru. So it is coming. Impact. By the end of this year, by the way, ikethirwa ina very big impact. You think so? Kiri Central, Even the name does not sound like If kethirwa iri aligned na Uhuru, then it will be resourced. Yeah, resourced. It will have an impact. Okay. Maybe. It's a wait and see thing. Muthikiria mutegeri wa Weru, asante sana nontu bwa kwithirwa wina batu tuku bwana arua kiri mubango ya Uchungi kia Siasa. Today has been real, real. For real. For real. Good night.